Tuhu kan, bagi dalan yang bagi gambar rasa Tuhan. Sehat-sehat kau yang diterima dari Tuhan. Selamat jalan. Bage aku, kam ganti bapa dan aku. Kari pernah si ceritaken bapakku pernah sura-surana. Lalu Dibata kal toto aku buat sura-surana Tuhan. Selamat jalan, senyum, selamat jalan, teman. Enggo malem kula di pengajari sudah kebaikan. Bekas menjungut-jungut itu, aku lalu si salah. Selamat jalan, senina. Sehat-sehat kal kami kena tadi gitu. Tambahi, kena. Jadi sudah lima, mantap, si Mas Pemeren. Ya. Ini Pemeren Pare Barat, Pengalon, Sekretaris Kamperina. Udah kan, udah bisa kan. Udah kan, pas bangun dulu kan, ini berasa dulu. Aku kerja. Lagi kata gabe pula sekali. Lagi badi deras kota begini di aku. Dia aku jalan. Belum jadi kau yang kita. Udah jadi baca. Di bapa saudara kami. Seakan kira pandu senandu. Kami kita ketemu. Juahkan kira aku. Akhirnya semua ya? Oh, baik. Sebenarnya keluarga ini si Erbelas kan, baju nanya apa? Sebenarnya kalimbubu itu. Oh, ya. Ah, godung ada. Godung itu. Apa namanya kalimbubu, maka keluarga terdekat lah. Banyak di keluarga sudah ini kan waktu. Ya. Ah, ya. Kamu, apa? Wah. Ini. Ya, pindah. Ganti-gantian kena. Kapan dengar? Awang kami, Bapa kita, silih kami, Tarigan Mergana, si melias, Bapa Gogo, bertanggung jawab, ini, bagi kata bebere kami, ya, pandai, ibu mertua itu, idah ibu, si pindah, si mati pertolongan. Enda merbat sebagai tina kami Senen, keluarga besar Tarigan, kami berkumpul di dalam tanah, berhubungan, STM, Manggu Bilang, Dina Senen, teman kami, maka kami ndahin anakndu, pendek kami. Ia pe kami ndahin Senen Bapa, bere kami si tegar, lolona kami ku Elko. Jadi Bapa kami mama udah. Tapi kan kami kali ini dalam mergana, jadi kita kalah berpikir di bas Kristus. Bapa Yesus Kristus, yang Tuhan Yesus, jelas di dalam Ia kekal, Ia la masak-masak, sempurna, sempurna. Ia banyak, hanya kepada kasih Tuhanlah kita bisa berharap, karena Tuhan setia. Tuhan tidak pernah salah dan tidak pernah gagal. Sabar kami yang dulu. Siapa pemimpin? Kemarin Bapak, kami mau dari Medan, dia juga, Bapak Yesus, dia arah. Semua sudah didatangi Bapak. Semua yang perlu didatangi sudah didatanginya. Rupanya itulah kenangan terakhir yang ditinggalkannya sama kita. Tapi masih bersyukur kita masih ada momen seperti itu. Itu yang perlu kita syukuri, ya, Pak. Kita ingatlah apa yang ada, ya. Bapak sudah bersama Tuhan saat ini. Kitalah yang sedang berjuang juga supaya pada waktu telah Saatnya kita pun didapati setia. Ya, sabar kami, ya, sabar kami, Kak, sabar kami. Ya, tiga ya, sama aku ya. Jadi, yang kita, kami bas kami nari, kami kerina keluarga besar Tarigan mergana megegeh i bas nadingken seni kami, abang kami Tarigan mergana enda, dan kape perpulungen si enggo ngarak-ngarak acara enda ras kerina keluarga ras STM perpulungen i kataken bujur i bas kami keluarga enda nari. Bujur. Perbanyak, Pak. Kataken bujur lebe man Tuhan, Selama enda kami nari jadi bapa. Bibi, sehat-sehat, Bibi. Kuat di dalam Tuhan. Yang masih keringan di surga. Nanti kami keduanya harus kuat ya, Dek, ya. Semangat. Apa yang selama ini Bapak sampaikan, sampaikan di setiap beliau, sekolahnya juga di situ semua. Kakak juga seperti kalian, terus kuat. Aku yang jelas pesanku, sehat-sehat kami, tidak megegeh, tetap lalu bertoto. Bas kam pegiro masuk deh, baca-baca dulu firman Tuhan. Dengan jalan setambah man banta, yang sebagainya. Kami pe toto bapa tetap sehat kerina, jujur, jujur, dalam kerina. No. Maka kan posisi kan. Jadi belum kerina keluarga inti si terdekat. Kami ke depan dulu dari bas si ada dari acara kerja dengan segala perengganan. Jadi, enggo kerina, sebenarnya, kata itulah. Maka perbukaan, perengganan. Ingat muje UPS 11. Enggo kerina. Oh, baik. Jadi, boleh. Kami, Ya, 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 ya. Ngomong, ya, gitu. Ulang, ada ulang. Ulang. Bapa. Diukur Bapa. Oh, iya. Selamat jalan. Istirahatlah dengan damai di surga bersama Bapa. Sehat-sehat kami sekeluarga. Mami, Ika, Evan. Terima kasih untuk segala kebaikan yang telah pada kami semua. Semoga dosa-dosa dan kesalahan yang dilakukan selama kehidupan ini dapat diampuni oleh Bapa di surga. Dan memberkati selalu. Selamat jalan, Kak Dora. sehat-sehat pulang tadi juga, Tuhan. Yang terus kita bangun, Tuhan. No? Oh, ya. Ini suaranya, biar ngomong pulang. Oh. Dia yang merantau. Speaker, speaker, speaker. Bulang, ngomong yang kencang ya, Bulang. Ayo, Bulang. Enggau. Jadi, stabil di man kam, puang kam dari kembar, mode kami bulan-bulan, bulan ini. Jadi, tetap muncul sekali. Nah, pas dia kejadiannya. Tes, kam Sitepu, Kembaren, Kembaren, Silala, Silala, nakal-nakal. Dan coba. Jadi, Barus mergana reh kam sekali, Pak. Iya. Tapi kalau Barus tadi. Oh. Lalu itu lah, kan aja. Ada kam lebih utamakan aku petangna. Jadi, gundari Ya, man kita kerina anak beru, kuas kam gelah siangkat berkendara. Aduh. Bila nomor kan? Are kam. Siap-siap kam, kita kerina anak beru. Bersama anak beru, anak beru, anak beru jabu. Datang dulu. Anak beru jabu ya. Ya, ya. Dia kam sekali, Pak, anak beru jabu. Ya, sebagai ya, tak ada foto kena ya, bagaimana, Pak, ya. Ya, bantu kali kendo kam kemarin gar, kam semua ada, kam kendo kuis enda bagaimana? Itu bagaimana, kam. Oh, ras kam suku mergana, ya. Ya, ini enggo sang dalanken dulu, jadi gundari enda, nah, sebagai prosesi. Ngerana kam. Ya, kami, tugas kami dari keluarga, dari keluarga kami, lalu seperti ini. Tadi ada keluarga kami udah. No, go, dibaci, beda sih. Baci, baci. Baci, baci, baci. Foto, foto, foto dulu. Ya. Dari rumahnya berkira nanti. Evan? Oke, lihat Bapak sekarang. Mari lihat Bapak. Satu, dua, satu lagi. Satu, dua. Ya, maka permen kami terima, oh, sedinana. Kalau lurus gini, nggak kelihatan nanti belakang-belakang. Iya, agak lebih begini dia. Iya, agak dilebarin dikit. Ya. Jadi, man kita kerina beru, enggo banci si geser peti ku dalan. Ya. Kurang, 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 kurang. Ya, ya, ya. Mari, mari, mari. Ya, ya, ya. Oh, iya, terakhir. Kayu ini lah. Ah, ya, oh, iya. Ya, mari perbuka, tatap dulu lebe seninandu, anakndu, ras kami nge benar pindai. Nendui, kurang payo, tapi kurang payo banget. Jakap dakina, tambah itu narko sini. Ya, sini tiga. Ya. Wah, kamu jadi apa? Enggak. Kami pulung kami jenda kerina. Oh, Bapak Iban, mari. Ya, sentani man kam terbuka kami tergambar dana. Jenda kam kerina lebe peti. Mas teman sedalanen. Buang kami. Sitepu, Kembaren, Milala, arah jenda kam. Buang ni buang, Barus ras Pelawi, arah jenda kam. Kita kena anak beru, arah jenda kita. Oh, ya, oh. Nah, ya, dulu. Sitepu, Kembaren, Milala. Kam enda, Milala, Kembaren, Sitepu, kam, Milala, enda, Kembaren. Kena, kena, gua presiden ini. Nyampan. Enda langsung-langsung enda kan baru. Oke, enda si ban. Untuk sukuni kami kalimbubu kami. Juga perpulungen. Jadi jangan dapat nih. Ya, kam sebenarnya kami, ya, kam si melala darat, tunggu di para perdana, ya, kam si timbang pe, mila lang budi, bagi ka pe kam mena-mena Sitepu mergana budi. Idah kami, puang kami, Pelawi ras Barus mergana pe budi. Uga kam ndukin permen. Galang mejile ia da kam, ula milang langsung di kami. Kusah kami ku kari anak beru kami, je kari anak berundu si ngaloi ja, e maka pesehna man bandu. Banci bere-bere kemban, banci bere-bere milala, banci bere Sitepu. Bage ngakak kami maka mejile, uga kam ndu. Aturna pe bage kila. Oh, ja kam nak adem. Kam bebere milala kam. Are kam sekali. Apai kin si bebere kembar? Bapa Bunga, enggo reh, lenga dia. Ah, lenga. Kam, kelebe kam sitik. La kam banci cerita, kelebe kam, kelebe. Kelebe kam, kelebe. Bapa. Bage dage. Asal arihndu, oke. Oh. Ya, ja kam dampal. Sukun kami lebe kalimbubu kami maka buat kap dupin. Kam lebe sukun. Oh. Buat kena perpulungndu. Pas kami harus manusia. Erti maka lebe. Erti maka lebe. Ya, buat. Ya, ja kam dampal. Sesuai ras perjanjinta, kami kerina kalimbubundu Tarigan mergana, lit senina pemere paribanan, enggo kami pulung kerina. Puang kami, kami luput kami. Kami, jenari ke kamar kam kari, turin-turin enda kam kari belah. Sebelum, Pak. Ya, ja kam da, kela kami, janda, adam da, kundul kam deh. Ya. Je kam, Bre. Bagi dia nak apa, buku nak tadi, dan bagi. Ya. Kalimbubu kami, Sitepu, kembar milala, idah kami enggo kam tampak je kerina. Bage kami puang kami Pelawi, Barus, engka pen singalo ciken-ciken enggo idah kami tampak. Nungkun kami man bandu, mama impal, mami nina turangku, uga nge enda bas perpulungndu, cuba kam arih. Deh. Kira sope kena kita nunggu ini mana kita ketutup. Ya. Gua ini perpulungen dulu. Ya, di kami Sitepu, Boje, teman kami sedalan kemarin kok kami bage pe milala, dua empat kita si jenggo jai, tapi kami dapat ting, bage minta kami man anak beruta, oke, mari setiap kalimbubuta. Ya, man bandu kam kalimbubu kami, Milala mergana ras Karo-Karo mergana, Pelawi mergana ras Karo-Karo mergana, karena kam enggo idah kami je, agi lit penyakit man, arih kam. Oh, bujur kalimbubu. Ya, ja kam ndai. Kataken man anak beru kami, anak beru Tarigan, kami si biak kalimbubu ras puang, si jenggo je, si biak runggu, enggo je, maka wajib terus kendul, gitu. Ja kam lama. Jadi, udah putus kata man kalimbubu kami, makana si gua pernah gundari ni kudai, gua kami je kerina. Jadi, si dapat tikin dari, dapat tika ia ni. Betul. Ya, ja kam ndai. Kerina kami, kalimbubundu Tarigan, sangkep geluh kami je bage pe kalimbubu kami. Ras puang kalimbubu kami bage. Idah kami pe kam, kam anak beru kami. Simpan merga pe enggo idah kami kam je. Akap kami enggo kam lengkap, langa gia kam je pulung kerina, idah kami kam terem jenda tabi. Bagenda situasi ras pe mewakili enggo kam idah kami je. Enda me apa? Ragam, Pak. Oke. Jadi, bukan si bahan pertoton. Oke. Ya, pendeta kami. Iya, senina ras turang i bas gelar Tuhan, guna menaken acaranta i bas wari si sendah, mari si pebelah kita ras kita ertoto kita. O Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, si mereken gegeh dingen pengapul si tetap man kami kerina. I bas erpagi wari si sendah pe Tuhan, reh kami ku adepenNdu, ngataken bujur man Tuhan, si mereken wari si mbaru man kami. Janah i bas wari enda pe Tuhan, i bas kami erbahan acara guna nghamati orang tua kekelengen kami, e mekap bulang kami, Bapa Tika Tarigan, si enggo leben ngadep ku adep-adepenNdu, Tuhan. I bas erpagi-pagi wari enda ibahan kami me acara peradaten. Rikut pe kari terus ku liturgi penguburen si nilakoken gereja Tuhan GBKP Runggun si Telu Sada. Tek kami, Tuhan, maka kerina acara enda kari erdalan alu mehuli i bas perkuah ate Tuhan saja. Bage pe wari si mehuli ibereken Tuhan tetap man kami, guna mendukung seh maka kerina acara enda pe erdalan alu mehuli, la sada kai pe kurang i bas perkuah ate Tuhan. Janah Kesah Si Oh, oke. Kita dulu. Ya, jadi jenda ibataken kami i bas runggun nai. Jadi impal kami enda kari igunaiken i bas pedurenen. Jadi pedurenen kari jam 2.30. Adi lewat jam 2.30, menurut informasi bas peduren nari, enda la kari nana. Jadi enda kari gelah bas perdalanen kari adatna si aturken tunta. Enda kari ban adatna erdalan mora-mora. Pedalan kari enda dua kali, tapi barangna kari, uisna kari enda telu kali si pedalan. Telu barangna. Bage pe batuna 240.000, 120.000 ras 60.000. Hasil i bas kita runggu i bas berngi nduni nai. Jadi pas kari jam 11.30 sirencanaken enda ibereken ku runggun gereja. Ya, enda menjadi hasil runggunta, kai kena enggo lit si man kurangen, tah lit si man tambahen gelah iaturken kami ka anak berundu. Cuba rehkenndu kam kalimbubu kami seh ku puang ni puang. Bujur. Enggo bagi kami, bagi gia kam melamin kami langsung-langsung. Kam la meseh saja, tapi kan kam arap bere. Besehndu uga si membacaken kami dandu. Ya, kam puang kami. Enggo ndeher belas anak beru ndu. Kerna si runggu rebi. Karena kam terus bije. I bas kami ndeher belas ndai, kai denga kap njukin si pekenan, ya, pekenan kami. Oh. Terima kasih. Ya, kam dah. Enda enggo ndeher belas runggu kita, kerna perdalanen peradaten i bas wari sendah. Makana bagi runggu nduni nai, maka kita lenga bagi teruna pulung. Makana enggo ndeher belas kerita, janari lit ka kurang nina. Belas kali. Ya, nanti makan udah. Pas kita lu bikin kali itu. Karena di perbanan bikin lain lagi kan terang pulung, kan kita kurang. Jadi lagi suara kami dulu kan. Ya, sekali kami mergana, kami, baris mergana, pelawi mergana, ras kami sekalani. Enggo ndeher ngomong anak beru menteri kami, i bas ngomongan bagenda, tah lit si kurang, si tadingna. Arih kam, ras tambah. Akap kami anak berundu, kai si ngomoken anak berundu kami, lanai lit si kurang, adi bas kam. Oh, bujur. Ya, akap kami pe lanai lit si kurang mah. Terus kedua, di man anak beru kami tadi mergana. Jangan dampar. Jangan dampar. Dampar, ya. Ya, jadi kan kalimbubuta kerina enggo begi-begi nengkehken kai enda si ngomongkenndu ndai kerina perdalanen tengah peradaten. Jadi labo bas kami kurangna kai enggo disebutken kami bas nanggung kami nari. Ya, maka upas dengan lanjutkenndu. Bujur, kalimbubu. Ya, kita anak beru, kondisi ekonomi, kalau kita terus berbuang, pasti runggu terlebih, terus kemina. Oh, kan? Ya, Pak, ya. Jadi, seperlebih, ya, sekedar lebih tukang adat si besar pun juga. Jadi, intinya apa yang ini lebih memang begitu. Wah. Kita beli, mereka lebih langsung merana. Wah. Padahal lebih kali makan merana baru sesuai cara, oke. Wah, wah, wah. Biasana bas kami kali puluh si enggo dalan kenu. Engkapen, i bas tedu sari enda, pedalan juga lebe, maka kari bas panggung kami kan ngerana bage pe kari kalimbubu kami bas puang kami, puang kalimbubu, ringan kam ngerana perlu kari, jeka kita kar belas, ngerana, ngerana. Bage kami. Oh, ini bak pas, katakan buta. Baik, ya. Oh, bak. Oh. Ya. Mau berani, Pak? Jadi, bantu sepeda. Sentabi mentadu anak beru kami, bage pe anak beru menteri kami, bage danukun kami kalimbubundu. Rekam anak beru kami enda enggo tabakenndu ku inganna nduri. Jadi kehamaten te kami min sebelum si benaken enda kuat kin enda lagi nampeken kami gulangna. Kami kalimbubu ku anak beru kami enda kuat kin enda bantu acarana deh. Kalimbubu kami, Apai pe kam nandobah, engkap sitepu kembaren Milala. Rikut kam puang kami enda, engkap pelagu ras kam. Enggo enda iban kami, ras anak beru menterindu, secara prosesi pertama enda lebe ngerana tulangndu, ras beberendu kerina bage pe impalndu si nari kerina, engkap ngata selamat jalan. Jenari iteh kami memang waktu dua berngi langsung itamaken ku inganna bas rumah sakit. Tapi enda bapa kita jenda seninandu, engkap si nari Munte, enggo enda iban kami. Bage ka pe si mada dareh enda langsung namakenca ku engkap bulang-bulangna. Rikut enda ras Sitepu pe nanggo je, emang idah kami enda barus lenga ras dalan. Bage enda desina pa, enggo enda banden kami prosesi. Ras uga kin biasana, rikut kami anak berundu Tarigan mergana, agi kami pe enda ikut. Bage pe anak beru si mada dareh enda, engkap Barus mergana, ras Ketaren tukang dalan kami, Pak. Cakap lu kurang payona. Enggo beradal saja dah kam bagenda, Bang. Artina, ndai dekam biar kami lenga itamaken bulang impal kami. Enda ndai sidi pakai sungkuni kami kam, Tarigan mergana. Ula kari la iapeken kami bulang-bulang impal kami enda. Bagenda me enda sura kami. Adi enggo me je kerina, enggo me seri, bujur deh. Bujur melala, atas ibereken tu, kata biarkan kamu lupa kami anak beru. Gua kamu lupa baci, terusken kam. Ya, cakap apa? Ya, Pak. Enggo persiapan, kam enggo tersinget kalimbubu kami, puang kalimbubu lu. Biar lenga dalanken buang enda pagi, impal kami enda, silih kami enda, tena, enggo enda sepedalan. Itu masih tersuka, Pak. Baci. Bukan, ini acara apa? Ya, Pak, ya. Jadi, kam, rebih musim bang kaji semua acara. Kayak dibacakan kami, maka sebenarnya utang aja. Oh. Yang Pak, ya. Jadi, rebih kam gua kami serta tengah karena acara kita senja. Jadi, pertama dari B, kam kami, Tarigan mergana, kam gelas ban Kota Pekalongan. Yang bagi jenari kami ku puang. Terus ku puang ni puang. Yang bagi kami kari anak beru. Bas, juga kam. Ya, nanti makan. Wah. Ya, karena ini yang baru belas anak beru kita, makana suna cara Tarigan mergana yang terulun kata pengalong-along lebe, yang bukan terus bukan dulu, terus buang nana, terakhir kali buang terus, sekarang belum kering. Yang susun acara, bukan kami, dua kami. Ya, nanti makan dulu ya. Ya, ya. Kami sedalan kemarin, Milala. Karena acara si diaturkan, si enggo ipeseh anak beru menteri kandang, dua siapa? Karena perjalanan acara. Oh, bage kin biasa-biasa. Oh, gede, gede. Suara kita itu bukan. Ya, harus kami kami. Lalu mergana, Barus mergana, ras teman sedalanen. Karena sesudah acara si enggo obeken anak beru menteri kami. Ya, kena kami. Ya, bagian acara si biasa si lakukan itu ya. Tapi cuma kurang, pas tempat. No? Ya. Tuang, bagi kami minta acara, pasti bagi acara, ini di mana anak beru kami dari Mergana. Ya. Jangan dapat. Karena susun acara si enggo ibahan dulu. Kalimbubundu ka kerina ras terus puang. Gua meradal ni. Yang ada keputusan. Bujur, Pak. Ya, ya. Musuh gule, boleh dibuka terus. Langsung cara ndai. Bagi si kata ndai, yo, jile ini nah. Oh, baik. Jadi, enggo banci pelan kami, kita ngadep si ucap kami, Pak. Ertiba kam deh, balita. Jangan enggak. Anak berunta cakap lebih ku kita ari. E maka, gua enggo banci pedalan kami ada. Enggo banci ninta. Oke. Oh. Enggo banci, Pak. Bujur, Pak. Nah. Kam kembar. Arenda kam lima turang. Kam jenda me turang. Kam bilala jenda keri. Kam jebak nandemi. Rasa mai dua kursi. Turang sebelah sini ya, si milala kerina reka. Ya, Pak. Oh, turang. Emang di balik, cuman, oh. Sebentar. Enda buang darah pas berdarah. Kalimbubu kami, mergana, Malem mergana, Milala mergana. Tuhu-tuhu sengget kita kerina. Lebih tengah sada, lebih kurang. Tenah la rukun enda, mama, mami, ipal nina turangku. Kam pulung sekali enda kerina. Uga nge atendu, ipal pe pemere pe uga nge atendu. Tapi enda perintah Dibata kerina. E maka lebih enggo kita arih-arih. Kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Bas kelausen. Pemeren ipalndu, tapi turang pundu. Ngadap ku Dibata. E maka bage mama ipal. Mami nina turangku. Enggo ndai iban gelarna kapen morah-morah. E maka bas morah-morah enda, tah bagi kam. Tengah bagi tendu, ipalndu e, pemerenndu e, enda ibereken kami. E maka bage, agi pun sendiri. Agi kami si kuta nari kerina turang kami bertarikan. Ngadap ke kita sekali man kalimbubuta. Uga kin gi kam kuta nari tah belas tedu. Tah suruh bikin kakandeta. Ande tikeda. Coba kam arih, sekalak kam ngerana pesisir lah. Ya, hukum. Terus malam tek hukum kita, maka apa yang kamu pikir nanti? Pertama-tama, bujur kataken man Tuhan, aminna ibu semata. Enda kami sukut Tarigan mergana, melala ngataken bujur man bandu kam, kalimbubu kami, apai pe la erndobah, aminna gia la ibas kami sada persada. Kalimbubu kami, kami kula dalindu, Kai kerna salah ras lepak si bahan kami, enda alemindu, kerna kami bere-berendu si mengharap man Tuhan, kerna abang kami Bapa Tika, lapang dalihna ku bas Kerajaan Surga. Kam pe kerina kalimbubu kami sehat-sehat tadingkenna, janah mejuah-juah kita kerina. Kataku enda kata tambah. Enggo erbelas agi tadingen mergana. E maka bagem nanti Tika erbelas kam man kalimbubu. Kalimbubu kami, Kembaren Sitepu ras Milala. Kami lagi sini kurang air rumah kurang. Enda bere kami wis tatapan-tatapan. Ulih-ulihndu bere-berendu ras kami kerina i rumah Tuhan. Ula-ula tumbuh-tumbuh i rumah sulihndu. Laku-laku ngasup turang ngalo-ngalo sebagai rupa. Bapa Tika. Bapa Tika. Enda guru kali bukutandai kunah kudun main Bapa. Benari kami ini kurang rosa. Bapa tarikan negara, Bapa kuasa, Bapa si melias. Tetap-tetap nulis, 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 kurang. Ulih-ulihndu kami kerina, ras bere-berendu, turang, turang, turang. Turang suda. Ras kam lalai sejenis ndalanna turang. Ane pemasilindu turang. Enda buis untuk pengingat-ingatndu. Gelah ula gelah teridah silindu man rumah. Ulih-ulihndu kali kami bere-berendu kerina turang. Turang, ningku turang. Bapa Tika, benari kau ngeni ku man kalimbubu e, Bapa Tika. Laku-laku ngasup. Bapa Tika si mejingkat, Bapa si melias bapangku. Engko Bapa, Bapa si merandan, Bapa si mejingkat. Ane ko turang, engko puas kerina turang. Sakitndu Bapa Tika. Laku-laku ngasup malam-malam turang. Turang, ningku turang, mengalah. Rencana ndai. Enggo alu kami, bas tegun kalimbubu, semana dareh, bas teman kami sedalanen. Bas panggungna kami kari erbelas, maka radu ras kita ngadap ku kalimbubu kami, Kelawi mergana, Barus mergana. Mari, radu ras kita ngadap. Ayo, siapa udah mana si anak kita yang mana? Udah, udah. Iya, kan, kan. Jangan lupa. Enda kita ngadap kalimbubuta, buang itu kan, ngajar kita. Jadi, man bandu senina kami kemarin, man bandu sekarang kami. Kamu saja, kamu berbelas langsung. Kamu perwakilan, kamu dua siapa? Si nihamati kami, kalimbubu kami, Barus mergana, ras Kelawi mergana, ras teman sedalanen. Iga radu sieteh ndai erbelas turang kami, karena impal kami, Tarigan mergana, Bapa Tika, Terlebih nai leben ngadap ku Dibata. I bas tengah lar kudune kalimbubu enda reh kami ras anak beru kami Tarigan mergana, anak beru menteri. Guna nggalali utang peradaten kami Bapa Tika. Morah ateta kerina, bage pe kam kalimbubu kami, bas morah ateta e, ula min sempat nakta iluh buku taneh. Enda ibereken kami sapu-sapu, baju impal kami Bapa Tika kalimbubu kami, ia salah penduai kalimbubu kami. Totokenndulah tetap karena jabu turang kami, bage pe bebere kami tetap ipasu-pasu Dibata. Amin gia impal kami Bapa Tika enggo erdahin ngadap ku Dibata. Kataku enda kata tambahan, tambahin kan. Barus mergana, Pelawi mergana, Aku me pagi, aku me pagi pengantinna, dahi-dahi kerina. Tetap nulis. Sehat-sehat kamu tadi. Ya, dua kali dulu. Pas mangku dulu kamu tadi merana. Gua baca kami surut. Ya, katakan. Kalimbubu kami, enda pedalan, e maka si rekam, 14 kampung. Apa ini? Raslah kita ngadap bas menteri kami, membantu anak beru kami tadi bermergana. Radu menteri kita. Si ikelengi kami, kam anak beru menteri kami, i ja enggo radu sieteh, kerna impal kami, anak beru kami, Bapa Tika Tarigan enggo leben ngadap ku Dibata. I bas nangkih-nangkih matawari enda, si pedalan utang peradaten impal kami. Jadi khususna man bandu anak beru menteri kami, anak beru Tarigan, amin gia impal kami Bapa Tika lanai i rumah. Karena dahin-dahin Tarigan mergana khususna i bas rumah enda, bagi biasalah bandu. Tetaplah kam jingkat dahiken dahin anak beru kami Tarigan mergana. Bage pe kami puang kalimbubundu. Ula tanda-tandan anak beru kami Bapa Tika lanai i rumah. Anak beru kami, anak beru menteri kami. E maka enda isehken kami benang telu rupa. Tetaplah kam jingkat dahiken dahin Tarigan mergana bage pe kami puang kalimbubundu. Apai kam si ngalokenca? Oh, banci kami suruh. Ya, bujur. Ya, Pak, ya. Oi, Pak. Oi. Jangan dah, permen. Jadi, dekam sesuai ras percakapen tadi, dekam mengenai Bandung susun acara depan anak menteri. Mau ngenda banci penaken nina. Salah sunatan. Mangko kak, coba sukun itu buang kamu. Pas kita gitu, mau di undangan kan di penaken acara ngerana nina dulu tadi kan. Jadi kita mau Ya, jadi maka anu kami kan ibu kami Barus mergana, Pelawi mergana, ras teman segalana. Adi enggo sipedalan dengan utang peradaten, masuk kita acara ngerana, bahasa lain apa pasti sudah anak menteri. Wow, betul. Ya, mau apa baca kita? Ya, cakap nampak, enggo banci. Oh, ya, bujur, Pak, ya. Cuma ya. Pakai nampak, terus kali kita, cakap menda kundandu jam 3 kira-kira, lah kuat tali, jam 9. Jadi sudah kan dagang jam 11.30 kudu. Kami itu lah paling keringan paling tinggi 40 menit bagi pas kami. Bagi Jakarta 40 menit bisa itu kami. Bagi kami kali-kali bukan puang kami, bagi kasih bang. Langa terpuas kali bukan di puang kami, rumah kali belas mata kita ke sana anak kami. Bagi kami kami, bapak rumah. Rata-rata 12 bos Bandung, dia serahkan ke gereja. Rata-rata. Oh, ada lebih cepat lebih baik, dia jam 11 kali baca, uji lena. Monggo kami baik. Monggo, Pak. Oh, ayo kami apa? Baca terus kedua. Ya. Mangkam kalimbubu kami Tagel mergana, ras teman segalana, sepeberen, separibanen, sepengalonndu. Kam dewer belas, cinder kam kerina, kam kalimbubu kami Tagel mergana. Oh. Ras ya. Nyadu kerina. Jakam daje, jakam kerina sukut, kam tarigan tidak ke kerina tarigan. Ya. Senina, sepemeren, separibanen, si tatap-tatapen, sepan akam marenda. Oe, kerina kam senina, kerina kam senina, sepemeren, separibanen, sepengalon, arenda kam. Oh, bagaimana kami, Pak? Kalau arenda kam. Bagaimana situasi puang kalimbubu kami? Nah, bagi kami, kam nanggur kami, jenda kerina. Oh. Enggo. Kam anak beru kami arena. Enggo, enggo, enggo kerina. Lah. Ya, sepemeren, separibanen, sepengalon, artinya tetap bersedaran. Mari kita reda. Reda kita. Bukan kita, kita kan, kami jadi kurang kali seluruh sada kami. Kali seluruh kita sama. Hilang kamu sering kita buat kan durasi kita jadi kita kami lah. Enda kami kerina. Ya, jangan dagang, Bapak Jeko. Reh nina sembiang harus kita nari. Kami man kape selama enda sada man pandu kam kerina, e maka ras kita jenda. Bage nina sembiang kita nari. Gua siapa? Gua siapa berada? Oh, baik. Ya, jangan nampal. Kami sekali lagi bagi biasa kita terus saja. Jangan bersada kami kerina jenda. Kami kita kerina, maka senina pemerintah, bebas, pengelola di depan kami. Monggo kami dua. Monggo, Pak. Ya. Ya. Iya, waktu daripada kamu tadi kan setuju kuta itu, jadi, oh, mulai jadi kerina. Oh. Oh. Tiga-tiga terbendung di jenda. Oh, lebih kecil kerina. Oh. Oh, wah, bagaimana ya? Bisa dimatatakan. Burung bilala, bere-bere bilala, reda ka. Kerina kam burung bilala, burung bilala. Bage me burung kembar, burung kembar pe reda, bage me burung tepu, reda kam. Enggo, enggo tetap duje, cakap dah, suku mergana. Enggo, kembar, enggo dah duje dah berudu. Ya, Gua, aku banci penakan kami. Banci, Bang. Ya, atur dulu. Ya, jangan dah. Mari, Min. Bage ka turin-turin ngelo, maka kami sebar kata pengalo-ngalo, nih. Sentabi man bandu kalimbubu kami, uliken kami kam, uliken surat. Perpulungen si erceda ate si kelengi Tuhan. I bas erpagi-pagi enda, pulung kita jenda kerinana, erkiteken kekelengen kami, kempu kami, Kariawan Tarigan, lebih ngadap ku Dibata. Sentabi, kutandaken pe man bangku, maka aku dini pulang Kariawan enda. Telu nai Bapa si ku Berastagi, pitu kerina bapa enda. Opung Kariawan enda si tua, bapakku si nomor 4. E maka, si bage rupana, ane butuh belas-belas kami. Tapi sebab bas 3 minggu enda, telu kekelengen kami lawes. Tanggal 9, anak kami Benyamin, Bapa Tengah si Kariawan enda, di tanggal 23 ndai, tengah kami i Cibubur, enda si Kariawan. I bas kami ngaluhken katengah kami, maka pahlawan namun itu, enda Kariawan enda empu. Mari ras kita man jenda bas tenda enda. Man kami bas tenda, telu kami ras kempu kami Acas. Rana-rana kami, em kempu, aku enggo metua, aku nari jadi ulang di Jakarta enda. E maka si telepon kita rujuk kempu, weh bulang. Mulih kam ola kam peter-meter anakku, nabi kam jadi sada. Bisa salamku kerina man kempu, weh bulang. Jadi jam 5 pagi-pagi kurang, ertelepon seninaku si pemeren. Mungkin i bas jabu enda ia kalimbubu, ramenta si tepu seninaku si pemeren. Telepon nina aku, Coba kadu rupoi ane rangan, kai kin ningku. Buka ini Dibata Kariawan. Ya ah, ning. Aku mesti nak kau kuat. Begi sini pini-pini aku. Dia kan udah deras kan, man. Ada sedikit cerita, tapi bagenda kam kalimbubu kami, si Teku Barus, ras Sembiring, Temandus, Dalanen, Rian, terus ni kukuang kami. Kadang kecibal kami. Maka i bas kelawesen kempu enda, begini pini-pini kita kerina. Bagi ia, perhatian Dibata kan. E maka anak kami cari kena banci reh erkiteken kondisi kesehatanna. Jadi man kam kerina senina kami si bas kuta enda, kataken kami bujur man bandu, kepeken kam, seh i bas jabu enda, lako ngaturken kerina acara enda. Kepeken kam kerina kempu kami, jadi lagi aku tandai di bintang. Aku dari jadi ini bulang terus tak kau lagi. Aku pengelaranku Baparani. Tadi di Cengkareng. E maka kerina kam kempu kami anak jadi. Tiga kam kerina lima. Si ajar-ajar kita kerina, si telepon kita kerina. Maka aminna bagenda ke situasi. Situasi COVID-19 enda banci kita la banci tertutup. Maka mantap bebere kami ni hemat ras Ramli. Ramli hemat. Arah-arah kita dibunuh. Kami si nuri-nuri segelah. Bage teremna kami kalimbubu merah kerina e, karena kami standar ras kempu e. Kami si nuri segelah. Bebere memanah impal di kami. Bage dan kami si kerina. Bas kerna laut si kami. Ya, enda perban waktu situasi bangkit kam sebutan nari, enda perwakilan kam kerana tim staf. Bujur ikataken kami man kam kerina si sempat reh ku bas ingan enda. Kami keluarga Tarigan si Kuta nari mungkin saja la enda terbalas kami man bandu. Dibata lah pagi si mulih man bandu. La lupa kami ertoto man Tuhan, maka kam kalimbubu kami, bage pe ras anak beru kami, itotoken kami, sangap kam kerina cari, sehat-sehat kam kerina. Janah kami pe kalimbubu, itotokenndu gelah kami pe sehat-sehat. Ngasup kami ngalo-ngalo i bas reh si bagenda rupana, i ja i bas kelawesen abang kami Bapa Tiga Tarigan. Tuhu teridah, aku mulai nderbih nari seh i jenda. Nggeleh kal kuakap kekelengen Tuhan bas jabu enda. I ja mulai nderbih kuidah perpulungen sektor apai pe kam la erbahan ras Dongol Situlu Sada, Marga Silima, bage pe reuni kerina. Jenda nderbih teridah. Nggeluh kuakap mulih abang enda, erkiteken kai. Kasih kui tingenndu jenda, emkap kekelengen. Kita selaku kalak erkiniteken, kekelengen nge enda perlu silaksanaken. Sabap i ja kita sikeleng-kelengen, je kita banci siakul-akul, je me reh Tuhan Dibata ngajar-ngajari kita, laku kita sejajar-jajar. Aku labo beluh gelang serana, kataku enda kata taman, bujur Dibata kerina. Ya, jakam dabang, Bapak Jeko. Kita Tarigan perwakilan, ise kita? Kam tah? Siapa itu? Bapak Kamran, kam dua, dua, kam dua, dua. Kita kereta. Kami lebih, Pak. Sukun be kam terima kasih kam si nari. Nterem kam erjanari. Dungindu lebe kam keluarga inti lebe kerina, tah belas legaten, di tengah waktu. Oke, Pak. Oh. Oh, baik. Ya, bagi gini, Pak. Apa yang kami nak bikin, sebenarnya perlu kau? Oh. Lima pertegenina, erbelas kam sekalak nari. Oh, lima sekalak, terus nari. Pak. Ini dengan waktu. Anak beru, mejuah-juah kita kerina, kita dingen sengaku kerion dari. Bangke, bangke. Apa yang kami bilang? Enggo, kam bilang. Enggo, enggo. Bahasa kapan? Wah, enggo kerina permen. Apa yang kamu dulu kena, permen kami di sini rame, ya? Kita nari. Ya. Apa yang kamu? Kamu kelas itu? Hah? Nah, go. Jadi, Ya, enggo kam kerina permen kami si nari, lo keri. Gua ngin luar langit itu kira nih, lo. Nah, itu udah gitu kan. Ya, apa lah? Jemur sepuluh permen kami ini. Enggo mina berani ka, kami si, tarikan si, terus. Untuk perpulungen si Muhammad. Kita kerina sepuluh, kita singa-singa, apa kata Jehovah. Pulung kita kerina sangkut nggeluh dari kematian. Sebelum kami Tarigan mergana, i bas kata tenah si la pudun, i bas meriahta anak kami, Bapa Tiga. Sumpah kita sekalenda i bas mata. Kita bisa jumpa di dalam sukacita yang sangat mendalam. Uga maka bagi kami, tentu uga pergaulan kita selama dia hidup, kita sangat dekat dengan dia. E maka berkat sembuyak enda nadingken kita kerina, lawes iangkani Dibata. Uga ngenca nduri-nduri kami, kami melasken kata man banta kita kerina. Terlebih-lebih man permen kami, tengah jabu enda bagi pada tumpu. Tentu kita sangat berduka kerina. Tapi bagenda me kepeken perjalanan hidup manusia. Dengan seiringnya bagi berjalan waktu, kita pun pasti akan menjalani tempat yang terakhir seperti Bapak kita ini. Jadi bagem man kita kerina Tarigan mergana, uga urak Beligan Tarigan mergana i bas kita enda, lawes temanta meriah. Enda siban sada motivasi man banta kita kerina tadingken bapa kita enda. Maka uga maka kita si tadingkenna, bangsa kita kerina. Dan kesuksesan. Dapat kita banci bagi kata siap kami ndai, jajar-jajar kita kerina Tarigan mergana. Gelah kempu si enda tuana pagi. Ia pagi jadi rudang-rudang i tengah-tengah kita Tarigan mergana. Jadi, la ia kami mbue ngerana, kami man kerina kita si pulung i bas wari enda, i bas dengan enda. Mbue kami jadi gelah kehadiran kami i bas wari enda menjadi pertutur man banta kita kerina kalak. Kami pe sering ras kam, morah ate kami. Sebab uga pergaulenta selama enda seperti ini. Dan aku terturiken kami bagi kira-kira. Jadi bagi yang semua kami, i bas kita ngandung enda, marilah kita tangis. Ngandung kita, tapi kita ngandung harus kita membawa iman. Harus kita ngandung erkiniteken bahwa kelausan Bapa Injil tadi guna kita. Bukan itu segala-galanya kesulitan dalam hidup. Tapi segenap teman meriah ini yang berkurang kita. Tapi kita yakin suatu saat nanti kita akan bertemu. Bagi toto kami dan kami setiap dulu. Kasih-kasih kami sehat, perlindungan dan kita Tarigan mergana, ajar-ajaran kita, sambil kesulitan-kesulitan, kena berjalan tapi keras kita dulu, ajar-ajaran kita kerina. Bagi teman kerina, anak beru kami, Tarigan kami, rasa berdoa. Anak beru keberadaan kami, anak beru kami, telah mengajar kami, tetap kami harap-harap mesti kami. Bagi pada kami, kita kami bahwa ini kata Tuhan, kata tambahan. Tuhan, masing-masing. Cakap gampang, yang mana? Enggo ngerana abang, bas kami bersama kami. Terang kami enda, pas jam pagi, anak kami duana, jadi kami pagi mereka nasihat. Bagi persada kami, e maka kami Tarigan si jenda kerina, enda cakap kami belas abang ini. E maka baca terus kan. Bujur, ya. Jadi, maka kami Tarigan, si perlu kita enda. Jadi, Kam nge jenda teman telingu bebena, Pak. Betul. Laus ke permen kami, begitu, Pak. Jadi, sehingga aku ngulung kam kerina kami Tarigan, terus pemerintah, Pak. Ini bagi, Pak. Nah, kam ngulung kami sepemerintah, kam lebih. Jadi, pinun bantu kam rekan si bencana. Ya, pernah membantu. Jenda tetap rutinna. Ada menjadi tetap rutinna jenda, tetap bagus. Nah, kami di gubernur kami membawa rutinna. Si mengkulilah jenda, selama mulih. Sisikap kita nak dusunan. Jadi bagi kami membantu taman waktu. Mari, Bapa Luka, kita kembali Luka, Bapa Luka, menungkuni anakku. Aku, ya. Pulang. Tetapi aku langsung baru uku. Ija gundari bapakndu kuku. Enggo lawes dadi pipi penakku. Enggo buat dalan si mebul, dalan sakit melem. Tapi dahulu enggo kembali kuku. Ke depan. Belakang. Rezeki telah berkenan. Ya, pena kamu. Puji syukur. Dapat kabar dari Bapak. Abang udah nggak ada. Kenapa Bapak ini proyek? Sering main ke Pasar Tengah. Iya, benar. Iya, betul. Perpulungen ceda ate. Permen, kam enggo jadi bapa, anakku. Megegeh kam, anakku. si pemere. Jadi, yang pacak kan? Si pemere, si pribadi. Pemere artinya permen. Go dikirim, go. Berbulan. Pribadi. Pribadi, oh. Kami kerina Bilal, Bilal. Oh. Supaya kamu bagi Bilal, bisa dengar, mari. Apa yang kita beri Bilal? Terus, bukan meja kerina, Pak. Jangan mau paroi. Kam sudah kenari, udah nu kami jeda kerina. Enggo, enggo. Enggo. Bapak Brian, Bapak Brian, mari nih. Cek kam. Sekali. Sekarang Bapak sudah nggak ada anakku. Kami kerina si nari ngundang ngerana kakenda. Kam kasih kita cinta ka, apa yang kamu wakili tadi? Ganti-ganti kamu ngerana, dan bu. Ya, seh tugunta, Paribanen si lit bas kita enda. Kami jenda abang kami Bapak Brian. Abang kami Bapak Roy. Kami je. Jangan Bapak Roy. Sekarang enggo. Nina enggo kami je kerina nina. Narang ni Bapak Ian, enggo kami je kerina dah nina. Enggo kami dah tatap kami kerina. Enggo, enggo. Enggo, tatap kami, anak beru kami. Jenda. Jenda, Milala, enggo kami je kerina. Kam ngerana dia. Oke. Bapak Ian yang ngerana. Jadi bagenda, Pak. Pas kami tetap seri, ya, kerina anak beru kami, apai, hari-hari, apai, jadi ngerana, ngerana, ya, kerina anak beru kami. Bujur. Ya, jadi, bantu ketua kami. Kami, Tika, begitu, anak kami, Tika dan Evan. Jadi, kami senina, 12 man bandu, karena megegeh kam. Kita lit bas kuta enda, kita perlu si banci sempati kami, kita perlu banci kita hari-hari, kami banci kami berbelas, lalu bage, Biasana kami ngeleben adat pertulan, tapi tetap denga banci kita keleng-kelengen di tengah-tengah kuta enda. Lalu bage, tuhu-tuhu, banci kita saling sepulung-pulung i pegegeh-gegehen i bas kita ndalanken kegeluhenta. Bage pe man bandu anak kami Tika ras Evan, bage nina kami merbelas ngaku, terusken sura-sura orang tuanta, bapanta, nandangi kegeluhenndu, nandangi masa depanndu. Inget-inget kai si mehuli si ilakoken bapanta, lalu bage beriken semangat gegeh man bandu, lalu semangat i bas kam untuk lebih fokus kam ras ndalanken, memperjuangken masa depanndu. Menanamken kekelengen man orang tua, man jabu. Jadi, enda maka kami si paribanen, Abang di kantor. Begitu perhatian abang. Anakku tinggal sama Evan. Sayangi mama, anakku. Teruskan perjuangan kalian, nak. Kami selalu sama mama di kantor. Mama selalu cerita masalah bapak. Sebulan ini selalu cerita masalah kebaikan bapak, nak. Tapi Tuhan berkehendak. Kakak, semangat kakak. Kakak kena tidur sama kakakku. Kam si paribanen, bukan belas. Baik si kuta nari, si Munte nari, bage pe si jenda, enggo kami erbelas. Baik, terusken. Jadi, terus kam, terus kemana? Baik, kami tetap di. Jalan. Oh, sekarang nanya. Sekarang nanya. Oh, ya. Oke. Kalau sekarang nanya, jalan, ya, sekali lagi, ya. Nah, jadi, bapak baru belas kerina. Jadi reh nina anak rute bapak antar terus mergana. Kam, ini. Jadi, bagi kam, apa nanti ngata kita bagi, kam. Langsung rumah PB ni perwakilan, kamu gak? Jangan dulu PB. Rokok ada sejalanan kam merana. Oke, bang kami, Bapak, anak. Bapak, tak. Di. Mari, Kak. Mari, kita anak uta tadi, kan. Oi. Perpulungen si ceda ate, bagi Tuhan Yesus Kristus. Kita kerina kami, bagi kami, Bapak kita, Enggo lebe ngadap. Sedan, Arun, kote ukur. Kerina kita menanapi. I bas si enda engkam ati kami dan ras anak kami Cika, kami. Tapi nai pe memang semoga kami ngerana. Jadi, aku pe mon lanai kubuang ka kai harus pakai. Sebab bagi ningku pe lebih nai bahwasana bagi Bapa Cika enda, kami rusur. Kami rusur tak diam kami si tuhuna bagi agi kaka. Kerina kita si enda pe tarigan. Seh kal kita dekat. Lanai bo si tuhuna memang kita tarigan pe jenda. Lanai bo kok terbeda. Waduh. Jadi seri. E maka man bandu pe kam, kerina kami si kuta nari, si kata kami. Bagenda si tuhuna, maka kecedan ukur, kecedan kerina keluarga. E kam si alang-alangi kami. E maka bas berat perdalanen geluh ninta, lit nge serpang pulah adina tetap. Jadi, em situhuna pengarapen kami man kam, bagi kami nanti kita. Jadi, ola kam ragu, ola kam sangsi. Perdalanen geluh si masih panjang. Jadi, dah lupe selama enda gua kita jenda erat. Kerina, bage. Jadi, ola kar bukai, lanai agi kami, Bapak Cika, Ibu, kau ende, pasti kita. Jadi, enda sudah pengarapen kami, bagi kami, sudah nari kami, kami kerina. Jadi, ola kam karagu, kam si kuta, ia kedua yang katakan, kami sadar. Jadi, maka, pas harus kompeten kuta kerina, tetap kita terpengendes. Pasti Tuhan. Beda kata, sedikit pas kami nalih. Bujur, ras bujur tua. Kerina. Kam anak-anak muda kerina. Kam ji, kam kalimbubu kami kerina terus pemberan sepeteban sepengelon. Boi kerja jalan. Jalan. Oh, baik. Ini bage, bebanci. Jadi man kam kerina kalimbubu kami. Tatapndu sekali nari. Permen kami, kalimbubu kami, Tarigan mergana. Sendah, kam turan sora, kami turan rupa, kalimbubu. Man kam kalimbubu kami penghalang. Oh, baik. Enak. Masih, masih, masih. Dah. Pandu. Halo. Ya, tetap sekali nari. Tunggu kami ke mergana. Mutar ka, mutar. Mutar ka. Sendah kam turan sora pagi turan rupa. Tatap sekali nari kalimbubu kami dari mergana permen kami. Kam laporkenca. Ayo, jangan lama-lama, jangan lama-lama. Acara ini. Ya, putar langsung ya. Ya. Ya, kita pindah tarigan. Senina Kongres Pariban Pekalongan. Cakap siapa? Enggo kami dung natap bagi kata nunda dua berngi lebih jam 1 pukul 3 terang sora. Sekalian enggo tatap kami da kerina. Kalimbubu si ras pemeren. Kita hari kota kita terang lupa. Ya, kota, kota. Kalimbubu kami, Sitepu, Kembaren, Milala. Bage pe puang kami Barus, Pelawi ras temanndu sedalan kerina. Bagi katana, enggo kam ngalo, engkapen kerintin ras adat, engkapen morah-morah. Dan nindu kam erbelas gundari maka uga nge enda, cuba kam arik, pesah numan puang kami. Barus ras Pelawi. Sekali tedes nge enda kam taba arik kam. Jadi apa pakai ini? Ini, Pak. Kali ini tak sebut, kan? Adik, adik. Petak, petak. Sentabi man bandu kam kalimbubu kami. Enggo seh panggongta mereken kata man turangta bage pe ras man beberenta kerina. Uga kam ndukin sekali tedes nge enda kita kerina tah pegeganci kita. Wakap dulu. Bujur, man bandu kalimbubu kami. E bage pal. Oi. Kami ras kalimbubu kami, sekali tedis kami kerina, ganci-ganci kami kari kerina. Bage, perlu bedaken bage, arah kemuhen kami kari kalimbubu kami, ma bage kin? Oh, bage. Dua kam, dua cekna. Jadi bage, man bandu kam kerina kam kalimbubu kami. E kam Sitepu, Kembaren, Milala, Sitepu sedalan kerina. Enggo banci kam tedis kerina. E maka kam puang kami arenda kam. E kam Barus, ras Pelawi, ras teman sedalan kerina. Erkondangken arah Milala, erkondangken arah Kembaren, erkondangken arah. Tole nari kam ku jenda. Are kam, kam, are kena. Bapa ini. Kena pula kam, Sitepu. Apai kam kena kalimbubu kami Sitepu mergana. Si jenda pula, are kam kena. Oh. E maka, are kam, are kam kemarin. Tapi, oh. Ola dalih. Ras kam diri. Kam, Karo-Karo mergana. Sitepu Karo-Karo. Are kam. Kita dua kam dungin. Ja kam dah kerina agi kami, si kuta nari, tedis kita kerina. Tedis kita kerina, kerina kita tarigan, tarigan si jenda. Tedis kita ngalo-ngalo, erbelas ke kuta. Jenda kita kerina. Perpulungen si erate-ate, kalimbubu kami, Sitepu mergana, Kembaren mergana, Kembaren, Milala, sedalan kerina. Bage kami kam puang kami, Karo-Karo, Barus, Pelawi kerina. Bage kalimbubu kami, bas taneh arah pulung enda. Enggo ndabaken kami, engkapen peradaten gelarna Morah-morah. Erbelas kam man agi kami bage pe man anak-anak kami bage pe kami kerina. E maka la kami beluh apai kam lebe. Kam Sitepu, Kembaren ras Milala, arih kam, seri kam kami dah kami kerina, kami nge enda man bandu Kembaren mergana. Enda enggo seh, kita, e maka sehken kami corong enda man kam kalimbubu kami, benaindu lebe. Ya, mudah. Ini cara bercerita. Bujur, man bandu kalimbubu kami. Adi bage kam kaka, gima bage kam dage? Oh, e maka man bandu kam kaka kami Sitepu mergana, benaindu lebe deh. Selamat jalan, Sebab kami dari Ya, kalau kita celaka, Ya. Bas kam Sitepu mergana, Bapak tu. Oh. Jadi bage ja kam gampang, mau bage kam tu, enggak. Jadi, ganci-ganci kam. Apa kita kemarin baik, kita udah ada beranak, kita plus. Pertolongan si ate, pertolongan si Tuhan. Kami, si kami, kami, Dibata, kita, yang betul-betul kau betul kita, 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 Pertama lebe, aku pribadi, Bapak Sekretaris PI Prida, salah kurikulum lebe, karena aku itu dari. Ya, terus paling tapi, tahun 25 pe kami berjumpa. Aku ndai sekolah berjumpa. Ketika alumni, tahun 25 pe, ras kami. Jadi, Sekapi enggo erjabu ku rantau, ya, coba kata i jenda. I jenda pe, tukar tutur-tutur, kepeken, ya, tadi sudah, tadi, kepeken, memang kita perlu bagaimana. Sampai kami pe, anak mertua, anak mertua kau, kawan lagi. Oh, bas hari-hari pe, silih enda, impal kami enda, uga kin bagi kami, anak beru kalimbubu, sebagai dalanken si kuidah pe, jadi kami kenca sebagai sahabat kal ia, emang uga kepakta menjadi kami kal kembar enda. E maka kami pribadi pe ngatakenca, situhuna kami secara manusia, ya, istilah kalau mendapat kami. Nah, kita kan i bas hubungan kami tahun 95 nai pe, enggo kami mulai setanai, jadi teras kalangan. Kami, kami, sada kami menanti kami, tapi bagi dia kurang memberi kami, setoh maka kita pe enggo erkiniteken, e makana i bas kelawesen ipal kami, ada kita maka bagem perbatakna ras Dibata, e maka bas wari si mbelin, enggo dungina perjanjina ras Dibata. Secara manusia memang mulai terpukul kita. Kami pe nderbi, ngerti, telepon teman terceda. Maka betul rumah sakit berbeda. Misalnya bagi ketika sempat ke rumah sakit, berita ini bagi kami, ya, tapi dapat bagi sini pemimpin, ya. Ayolah, ya, tahu. Ayolah, ya, bagi. Mau pindah rumah sakit apa, ya? Ada begini, begini, begini. Jadi, pas dia dah kurang, kami tujukan kami, pas langsung kami, kami, Belakang, bangsa sendiri, kami sebagai kalimbubu, tetap jaga kam, mendidik kam, kami tetap terus harapan kami pe, terus kami sudah berpanggilan, tetap sehat-sehat semua keluarga, bagi kami pe nasib buka pe, maka persadaran terjadi dulu, usur konfirmasi, terus kurang kami, terus kami, jenda, jenda orang tua pe, tidak juga sekali pe orang tua, maka saya berjujur tidak, Jadi, teman kami, di sini, kami, jujur. Oh, jadi enda kata Nura. Oh, jadi jangan bagi jumpa ras bebere itu, jika bagi memberikan nasihat, oke. Oh, ya. Jadi bagi aku masih terus kami bilang. Oh. Ya, Pak. Reh nina kakandu, bas kami, umpami, belas kami, jaka jika kami jumpa bebere kami, jika kami memberikan, ya, kata-kata nasihat, begitu. Bukan terus dulu. Ya, Milala. Man banta kerina Milala si jenda, panggongta gundari, e maka pai kam si cinder tedis denga, Mari ras kita ku jenda kerina milala gelah ngerana kita man turangta bage pe bere-berenta. Man kam kalimbubu kami Barus mergana, kam kap kalimbubu bas puang bas jabu enda, reh kam ku jenda. Jadi, man banta, Milala mergana, bage pe ras keperahenta kerina. Ndai kita ku arih-arih, maka nina sembuyakta si kuta nari. Kita lebe nina ia kari penutup. Kita si jenda lebe kerina, ganci-ganci kita. E maka kita lebe si jenda nutup kari seninanta si kuta nari. Buka siakap. Ma, bage nina. Ya, Bapak ya, nih, merana kam man turangta, bere-berenta. Jadi kami kataken Malu kami sampai di Bandung. Dari Bupati Laus kami dengan mereka kami, maksud kami, labo lit kami sebagai kurang kami beri kami begitu. Dalam orang Bandung. Bagi depan. Kamu tengah sekolah dengar Iun. Hari lagi kami Bapak Gula ras kami kaya Narogong. Ya, ya, kita bapakku. Nah, ya, juga bahagia. Ya. Ya, kurang, kurang, kurang. Bapak, bapak. Ya, man kam Kemberahen Milala. Oh, sekalak la gia kam mewakili Kemberahen Milala si bas kuta enda ngerana kam man edandu, tapi beberendu, apai pe kam labo dalih ya. Sitik ngerana kam. Ikut berita enda. Tapi, hendaklah kita, memang kerajaan Dibata. Ia pun tiba-tiba lah si anak enda. Tapi untuk Dibata, bahkan orang anak bere kami Ipan ras Ika. Apa kita? Sebenarnya sebenarnya berhubung waktu pe terbatas dah. E maka siserahken me ku seninanta si kedua nari, oke. Kami bagenda nge, Bapak Isna. Berhubung waktu bagenda, ate kami midah kerina nge kami ngerana ku turang kami ras bere-bere kami, e gia perban waktu enda si kuta nari me diserahken kami. Mana terus nari? Kalau nari, tapi jangan pagi pul, ujung pas beberende, jangan pagi merana. Bujur, adi bage. E man kam senina kami si Munte nari, sendu dage kata man turangta ras beberenta adi. Selamat jalan, Gilang. Dua-dua, dari dulu. Evan ras Gilang, Evan ras Ika, harus kuat ya. Gilang, Gilang, kita ulang tahun. Ketemu juga di rumah sama Gilang. Nasihat yang dikasih Gilang sama kamu, itu harus kamu ingat di dunia supaya kita juga bangga di dunia kamu. Dan nanti dari atas. Depan juga harus semangat. Depan. Perpulungen i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Si ngehamati kami dan guru kami, terus guru tua, bagi kami si kelengen kami, guru kami, dan guru kami, i bas perpulungen i bas mata enda, kami kalimbubundu Milala mergana, terlebih surat nari. Lanai siat kusur kami bagi berita. Pas tengah berngi, telepon 3 kilometer, kita kencang, maka kebangunan kami, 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 ketiga, berdoa dengan baik. Tuhan pun masih memberikan ketahanan bagi kesempatan agar kami dapat sembuh dan sehat. Kami semua manusia serius. Sabar, sabar, beri, beri, beri. Kami tidak sanggup untuk melihat bagaimana baiknya Bapak. Apa sedihnya kita ditinggalkan Bapak. Tapi seperti yang Bapak sampaikan tadi, karena kita punya Tuhan, Tuhan bekerja dalam segala hal untuk mendatangkan kebaikan bagi setiap orang yang percaya. Maka kita percayalah, Tuhan pasti akan meninggalkan kita. Tuhan pasti akan tolong Evan sampai sekolahnya, ya Tuhan. Tuhan pasti akan bantu kita ya, selesai sekolah dan dapat pekerjaan yang baik. Yang kurang terus miring. Sabarlah. Sabarlah. Kami kerina mendukung kamu. Daripada penderitaan yang terjadi. Mama tinggal di Medan sama kami. Ini Mama dan Bibi untuk depannya. Dan siapa yang kurang, saya berdoa. 2 minggu lagi kau merawat aku. Tapi enggak. Tuhan yang akan mendampingi kau, aku menggantikan jawabmu. Tuhan yang akan mendampingi kau. Tuhan Yesus yang mendampingi kau, anakku. Sabar, banyak bapakku di sini, anakku. Bapakku dari kampung itu di sini juga banyak bapakku, anakku. Sama dengan bapakku, ya. Sama, ya. Ya, terus aku bilang. Jadi kami pe kata bujur man kam kerina perpulungen si ngaturken acara enda, bagi pe kerina STM, persada-persada si enda, terkhusus man kami Sendalayan mergana, Sendalayan sendiri Bilal mergana, kerina kemarin. Kataken kami dalam bujur, terus kami tetap mendampingi kami, diri kami, terus di dalam kami, situasi khususnya sebagai darurat, dan sementara situasi di depan kami tetap hadir. Dengan kami cinta kita, sekali lagi, puji Tuhan, puji Tuhan, sebagai gegeh, kita dalam situasi pandemi kita, kita pasti tolong Roh Kudus, Roh Kudus kita pasti melayani. Bujur, Kristen kami, Kristen kami. Bujur, kami, kami. Langsung ke lengah tujak, tali, langsung sudah. Sekarang kau menggoreng. Cakap dah. Kampung kami. Paling berpembaru aja. Apa yang kita beres, oke, nih. Udah kita lebih, oh, baru sudah melalui tak. Cakap dah. Melalui. Ya. Jadi, kami anak beru, beru kerina, maka gundari serahken kami me corong enda man kam kalimbubu kami, peganci-ganci kam ngerana, impal ngerana kam man kempundu, tapi beberendu, besehndu katandu. Deh. Kai pe kam nak ndoba? Ya, bujur man kami Sembiring mergana, Sembiring Kembala, Sembiring Milala. Enda membereken kami si enggo ciken-ciken bere kami. Membantu Guru Menteri kami Tarigan mergana, sahabat Tuhan. Is berita ceda enda, untuk sebetul kita, si anak, berita. Oke, sedikit kata sakit sih. Hati leluhur. Perhatian Dibata jadi. Maka kami, wong kalimbubu, harus mergana. Selamat jalan. Selamat jalan bebere kami. Seh kam rumah Bapa i surga. Sehat kami kira tadi gendu terlebih. Mename anak kami, bere kami, kami, Dikas Evan. Maka bage me, Sembiring, Dika, Evan. Untuk kami puang dulu, lah kam sehat-sehat, tadingken bebere enda, seh sekolah kempu duana, sama si e pe, lah kai kerina si sura-suraken kempu duana Dika Evan. Sentuh bagi kai si enggo selama enda ia ketika. Maka begitu kam kempu, amin. Udah kam sakit-sakit, walaupun begini situasi, tapi perhatian Dibata si kasih sampai juga. Maka aku pe la benang merana, lanai kelas, endam kata beda, kata tambah. Nah, kemudian kami Sembiring mergana. Endam kami, kami harus senang-senang untuk ini. Ya, betul. Ya, cakap dulu. Jadi, gundari enggo seh ku Pelawi, ma bage? Ya, seh ku Pelawi. Pekerewan. Bukan dari bulan sekitar. Kan kebuai pekerewan. Adi sekali bapandu, aku sekali aku ka mamandu. Kam ne ku kita di mau no. Bukan ini bagaimana kebuai karyawan. Tiga pagi si dewan karyawan, tukuni kamu dengan kita tadi. Sehat, kerina sehat, manindu. Pasti. Sedak mendidik ukurku, mendidik semoga lain kami, lah keharap. Terima kasih karyawan, selamat jalan. Bagian ketiga. Enda dana kami guna pengalon kami. Enda kami juga karyawan enda. Terima kasih, Tuhan. Ini kepada baju enda. Lah, dapat kita kepada karyawan enda dulu pakai ke rumah. Tidak kedua kami baju enda. Ulah-ulah bagi daruh tanah belukku. Enda ulang di pagi, enda kalau kedua. Terus kena batu dah kepung. Mau kena tambah garu. Enda ulah bagi pintu boy dah belanda. Kita balik kepung. Pasu-pasu nang enda bagi si kita kempu. E maka alokenndu lagi, dan jaga begini. Jadi, aku pe lau langkahna bujur. Enggo, jadi em cakap kita gitu. Bukan itu sudah. Ya. Oke, dengar kita kai. Oke dah. Aku orang kan kami kemarin mergana. Ya, wanita deh. Enda ndai walaupun kami i bas pun kalimbubu segala pribadi, walaupun kami kena orang-orang, karena baju enda, kami, membantu bere kami, karena Cakap ati kami borak, dengan impal kami enda, bapakndu, Bapa dibaci, tapi tentu, bila tetap kami bagi kami, tempat jumpa kami borak sebab kami enda. Bage pe, andai, Tuhan, Beri kami pe sada sekolah tengah, maka sebetulnya tapi tambah kami guna ukur buku tulis ras pulpen beri kami, lakna sura-surana, maka saya juah-juah wakan kami, ras kami pimpinan sekolah. Kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, enggo kam ndai erbelas, e maka lebih enggo kita rah sora, sekali enda artina kami dengar rumah, e maka tetap sekali nari, bandu laguna engkapen lagu rah sora. Kerina kam kalimbubu, senina kami, cinder kam kerina, kam lebe puang kami, bandu la musikna. Kerina kita, kerina kita puang. I bas kundul kam, enda nari kita lebih keren sora, enda kan tina kita keren. Kutakan si tadi kundul, belang ikat mataku, menggalas aku. Umpungku pagi, Ajar-ajari aku min ersementa, erkelaku ngerana salah, ola teridah Bapa. Ajar-ajari aku min ersementa, erkelaku ngerana salah, ola teridah Bapa. Kok? Ya, jangan gampang. Enggo dung bas wong kalimbubu, kalimbubu kami. Maka kami corong ena man bandu, deh, terus kendu. Jadi sampai langa kita nang perlu sebenarnya lewat rumah tetangga. Jadi, kepada tetangga, kami kasih waktu untuk memberikan penghormatan terakhir kepada karyawan Tarigan. Kami silakan, Pak. Ya. Terima kasih. Untuk kita semuanya. Kam kalimbubu kami, jenda kam. 12 tetangga si jenda. kepada teman-teman almarhum, khususnya duta yang ada di Bojong Menteng. Ya, kami harapkan supaya di sini kita semuanya. Kepada keluarga yang kami datang di sini. Teman-teman Bapak, Bapak yang kita kasihi dan yang kita cintai pada saat ini. Untuk itu, kami tidak lama. Baik. Terima kasih untuk semua keluarga yang ditinggal oleh almarhum. Kami dari sahabat, teman, rekan-rekan, khusus dari saudara kita orang Batak Toba, ya, yang berdomisili di Bojong Menteng. Pertama-tama, kami ucapkan turut berduka cita atas berpulangnya Lae Tarigan ke pangkuan Tuhan Yang Maha Kuasa. Kalaupun dengan begini keadaan, ya, mengingat situasi COVID sekarang, tidak banyak bisa kami hadirkan, tapi dari teman-teman juga ikut turut berduka cita. Untuk itu, untuk itoku, boru Sembiring, kami hanya mengingatkan dan berdoa kepada Tuhan, kiranya sepeninggal Lae almarhum, keluarga tetap diberikan ketenangan. Berdoa dan berdoa, berserah kepada Tuhan, karena inilah yang terbaik. Memang dari sisi kemanusiaan kami juga sendiri, karena juga terakhir, sebelum dia meninggal, makanya masih berkumpul. Kaget dan kaget dan kaget. Tidak ada tanda-tanda, tidak ada ciri-ciri sehat bugar. Tapi begitu dengar kabar sudah pergi, sudah meninggal, ya, itulah. Yang pertama harus kita ingat, semua dari Tuhan dan akan kembali kepada Tuhan. Itulah yang terindah sekarang ini. Kita harus syukur itu bahwa Tuhan telah mengambil dia untuk Dia lagi. Jadi, untuk itoku, ya, itulah harapan kami. Kalau bahasa Batak Tua mengatakan, seorang janda, ya, akan berlimpah rezeki kalau dia mengandalkan Bapak di sorga menjadi Bapak untuk dia dan untuk anak-anaknya. Itulah harapan kami. Kalaupun nanti kita hantarkan Lae ini ke tempat peristirahatan sementara, semua acara yang berhubungan dengan adat, cuaca, Tuhan berkati. Biar menjadi saluran berkat sepeninggal Lae kita ini. Dan juga untuk mereka yang sudah ditinggalkan, karena Tuhan juga memberkati. Dan sedikit dari kami, kalaupun ada yang sudah kami kumpulkan di tok ini menjadi pengganti bunga, pengganti air mata kami. Tidak bisa kami memberikan yang lain. Kiranya ini menjadi saluran berkat untuk kalian pergunakan ke hal-hal yang baik. Berdoa dan berdoa, itulah harapan kami. Kiranya Tuhan memberikan penghiburan yang abadi untuk keluarga. Tuhan memberkati kita semuanya. Pada yang kami hormati, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, perlu saya perkenalkan saya. Saya adalah sahabat mungkin paling akrab kepada almarhum. Saya adalah tetangga. Kami sering diskusi, khususnya kepada anak saya, Eva. Ketika ada kejadian pada malam itu, "Tulang, tulang, ini Bapak," katanya. Saya langsung bangun. Saya ambil mobil, saya datang ke rumah sakit. Tapi Tuhan berkehendak lain untuk lae saya ini. Saya dianggap itu ini, itu malah setika ini, itunya, tulangnya saya. Karena saya sudah lahir, saya perkenalkan. Ya. Untuk itu, apapun yang terjadi, Evan, dekahnya, inilah mungkin dan inilah kehendak Tuhan. Namun kita harus selalu percaya apa yang disampaikan oleh pemazmur dalam pasal 116 ayat 15 dikatakan, "Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya." Oleh sebab itu, kita harus percaya, nak, bere, ya, bahwa Bapak ini adalah berharga di mata Tuhan. Oleh sebab itu akan kembali ke pangkuannya. Inilah pengharapan yang sejati untuk kehidupan kita selaku umat yang percaya kepada Tuhan. Yakinlah, Ya, yakinlah bahwa bapak kita ini udah tenang. Pagi-pagi, sore saya masih ketemu. Sore masih ketemu. Masih berbicara saya. "Lain, kenapa merokok lagi?" Saya bilang, "Itu karena dari kampung itu saja dia tersendiri." Ya, udah memutuskan acara, Ibu kami dengan perpulungan tali Natuna. Lima tahun gereja, dosa tubuh banyak perlu. Ya, maka kami berkata, perpulungen Tarigan. Jadi terima. Ya, man banta kerina perpulungen Tarigan mergana ras anak beruna. Usur tegunta mari ras kita ku tengah kerina. Man banta perpulungen Tarigan ras anak beruna. Ya, perpulungen Tarigan ras anak beruna, agak merunu kita sitik, bagi waktu kami enggo dijadwalken ku TPU Pedurenan. Sekali nari persingeti kami man bandu kerina, man bandu perpulungen Tarigan ras anak beruna. Ya. Ndai pagi-pagi aku ngerana. Tengah-tengah nende aku ngerana, jadi labo cihir kita ngerana bas kari kene. Jadi sekali kedua tersusuh ngerana. Labo susuh, labo malem ate anakta si palta itadingken si Nata. Apa yang bisa diajarkan Bapak? Sering kami di bawahnya. Acara pesta-pesta, sarana kegiatan. Bagi adik kami, adik kita, anak kami, Anak-anak kita, Evan dan Tika, semangat kami menjalani kehidupan dengan Tuhan. Apapun dibilang, nangis, jangan selalu nangis yang bagaimana. Pasti kami ingat mencari mereka. Sambil RTP, pasti kamu kuat, pasti kamu kuat, ya. Kamu juga seorang pelayan yang berumah sakit bagaimana? Kamu melayani juga semua kita rumah sakit, kalau ada sakit, ada yang perlu di rumah sakit. Dan kamu yang nomor satu menangani dengan semua. Jadi, pelayanan luar biasa. Jadi, ke depannya ini nggak ada lagi bapak kita di rumah. Tuhan ada menguatkan kamu. Kita juga yang hebat. 2 minggu lagi nanti kamu kawan kamu. Tetap semangat, ya. Banyak Bapak Ibu beda nanti yang bisa terapi, jadi, jalani kehidupan dulu, tanpa ada Bapak, Mama kuatkan ya. Ya, Mama teman dulu. Kuatkan dia, kasih semangat, belajar yang serius, ya. Jadi, jangan bergaul yang nggak benar, kuat dan sehat untuk mendampingi orang tua, ya. Ketiga, kalian tetap bersyukur dalam Tuhan. Doa kalau lagi sedih, nyanyi kalian, nyanyi sambil nangis, berdoa, minta Tuhan, tetap semangat. Ayo, berbuat yang lebih baik lagi. Teruskan perjuangannya. Sampaikan cita-cita. Dampingi dia. Tuhan selalu memberkati. Ate bas kita lagu. Wah, kira-kira bas kena anak beru. Hari kena, 15 kena beru. Terus dulu deh. Terus kita, oh, kami dulu peran apa? Jadi lakukan apa dia? Kemarin itu kan. Oh, ya. Perpulungen si receh ate kita ku je kita kira Tarigan. Dari mengumpulkan anak muda. Apa yang kita pada roba ribu satu menteri, mau juga terus kami jadi. Ada tak? Ya, kerina, ya, tadi sekarang kerina. Kamu ke mana? Anak beru kami. Anak beru sekitar nari, itu beru dari sekitar nari, dah, dah. Ya, kami lagi, kami dulu. Marilah, kamu kembali. Ya, kalau memang pernah kali, tiga, cakap tiga. Tadi, mati-mati. Oke, mati. Oke. Nah, jadi kembalikan. Jadi kembalikan. Bagi kita dulu, kita dulu. Oh, boleh, boleh. Bukan, bukan, bukan. Wah. Ya, jadi bagi terang-terang sekalian jadi tidak anak beru kami bagi Bapak Menteri. Impal, kurang kami bertarikan bage bertarikanken. La kami berbuat oleh karena e maka bagenda Impal, turang kerina kap, erbelas kap, ganci-ganci kap. Berikan kami ni enda, la kami beluh apa yang erbelas, tambah hari-hari. E maka kami sekali lagi jauh kami, Impal, kami ngaturken kerina teman-teman, baik si terus ada, baik si terus ada, bage kita nari. Kami enda nambah. Ya, sampai kami Nah, kita kami kalau kudu tadi. Si Bang Leo. Jadi, siterusken, ku kita lebe sekali, anak beru si telu kuta lebe sekali ni. Nih, nih. Pelaksanaan. Jadi, aku, Nande Tika, terima kasih aku bas kelawesen. Jadi, 2 minggu selewat rasanya kita ras karyawan lawes aku. Ia ras mengatakan, "Jaga kesehatan, jaga kesehatan." Jadi, nari ia dari kita. Jadi, kerina enda aku, kalau enda dari aku. Jadi, man kam, bukan kita, Evan, si rela Bapak kita pergi, ya. Jangan kam nangis lagi. Jaga mamakndu, ya. Nanti juga, lanai kam soal aku, lanai kam kurang tawar aku. Sama sakit pe ia, sakit lanai kam kurang penambahi ia, penambahi aku. Tapi si enda kita la terpudun aku. Waras. Ketiga, dari bagian aku, sabar, sabar, sabar. Lanai kam sungano aku segala dunia. Lanai kam nari kataken anakku. Karena bagian nomor tiga, nomor ini. Telah kita pagi, aku setatap sada gambar nenakku. Lanai pikirin aku, si mehulina la pikirin aku, lanai si la mehulina, lanai piring metami. Roh ini pe kam la pernah kam rawan aku senyum kam aku. Jadi bage kena ditarikan ini soman bandu aku. Melias senyum tami aku, tapi adi bage dia aku, adi enggo lawes, kepatikan aku. Lanai ku saudara, kalau sakit, kong bebe kari enggo jadi. Aku kerja serbuana. Oke, nande tiga, nande piring. Saya akan waktu sudah. Oh, baik. Jadi, ka seterusnya kita ini mesra. Kami lagi lebih, sini kami. Pak, ya, Pak, ini kami. Oke. Saya lagi cakap apa? Maka kita si pasti terus sada. Di tengah pagi acara antara mereka penghiburan, Bapak sana. Ayo, kembali kita si terus sada. Kita ada terus sada, sekali lagi. Terus sada kita terima. Ayo, terus sada kita terima, Pak. Si terus sada, izin yang mewakili. Mereka keluar ini. Ya, jadi, mari, pendeta jaga kita. Nah, kita lagi. Ngapuli kita, anakku, karena bukan dikira. Jujur, ya. Selamat jalan, anak Mina. Karyawan. Balik lingkungan Tuhan. Tuhan Mina. Saya pemimpin dariku. Tuhan. Saya patengah manusia. Sekolah. Malu ate. Kami kenapa surga nanti? Jadi bagaimana sehat, berjuang, tolong kita aku. Bagaimana kita bersama dapat kita. Sebab kai kita mati aku ni. Jadi lagi kita kumpul sama dengan. Bung si Dande. Kalimbubu kami Tarigan mergana, nai enggo begi kami kerina si gelas sendah. Tentu kami pe, begi kami ka berita, telepon anakndu kami, lumpuh. Tidak. Untuk dia bagi kena lagi bagi bina itu. Sangkit kami harus baru rumah. Tapi saya dari kerina kuasa Tuhan. Kai nina tetangganta, selalu nina ndai kami, turang buka. Musuh beri nina ndai. Pulang, pulang, nina satu bapakku, kita ya berkata. Geluh mobilna. Tentu enda sada pertolongan Tuhan, tapi hanya Tuhan. Bapa Tika, kami silakan, tapi lepas bendera, terus ke Tuhan. Tuhan, la terima presiden. Yah, Bu, permen kami duana sedikit tengah ate. Mulai permen kami melai sakit. Abang Bapak Ali ngarep juga berapa. Kamar si permen kami aku bang ini. Tetap ngarap-ngarap besar. Pinang pe permen kami lagi tambah-tambah berkatnya. Tuhan Allah di tengah-tengah jalan, biar permen kami lagi tetap tambah. Sebagai minuman kurang, Merahan Ginting mergana. Jadi bage turangku, terus-terusen impal kami Tarigan mergana yang kuasa Tuhan. Tentu kam pe uga nina ndai kerina perpulungen si tadi bas kita. Ergeluhna kam tetap berpengarapan dengan Tuhan. Tentu rasa de bagi Dibata bagi man bandu luah kiniteken. Terlebih man permen kami duana, Menteri Adat Tarigan mergana, seh kekurahan kita. Jadi, enda sitik bana bas kami nai, lalap kita minum Tuhan. Bujur ras bujur kita kerina. Bujur. Ras kami roh. Aku juga sebelumnya. Karyawan. Kami Bapak, dalam perjalanan kita, Terus, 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 Masuk, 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 Oke. Jadi, Bang, Ibu, ya, Bagaimana kita itu perlu aku selalu melihat buka peradaten kami, aku salah kali. Belum sih, kakak udah tetap aja belum tumbuh. Jadi, ya, karya tersebut budaya kubu Ya, observasi yang perlu cerita. Ya, kalau cerita keluarga, ada guru. Memang sitik sekali dari Rina, Rina, Sutara, keluarga kami, Mas Klosen, kami. Bujur, sehat-sehat, ada tadi. Jadi, enda oleh kami ngalo anak beru. Jadi, mantap, kami sekolah denga, ukur. Jadi, ini tambahin kami, guru-guru, tentu, itu serius sekolah. Ingat bapandu, bapandu la sekolah, kami sekolah. Bapandu merantau ke sini, kami ke sekolah. Saya tahu. Ya, kami yang begitu. Kamu harus sekolah, harus lebih pintar. Ya, sama kakak juga. Ya, kompak kan. Sayangi mama. Ya, tunggu ya. Nah, nih. Ya, ya, duduk kan. Nah. Ya, jadi kita bakal kali buku anak beru. Buku anak beru cerita gua. Nih. Nah, belum punya anak beru menteri sih, terus kemudian sih anak beru menteri. Oh, wes, terus kita ini menteri sami diberi. Boleh. Jadi, enda bangkungta, enda bangkungta, nah, mari kami kita sini. Tangan ini, Bang. Bujur, bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si puji Tuhan. I bas wari si ndai terigan tambah mergana. Tunggu minum kami. Kita dah ini so. Janah pas wari si sendah. Nangis-nangis, nangis, wari ke kuburan. Buka kami kita dengan kita. Gedang turun Jakarta, kita si butuh. Bagi gedang pulau Singara. Gedang mana kami kira, kita dengan di kata dalam rumah. Dengan karena Sudah, tunggu kami. Oke, oke, kita Jadi, selamat jalan dengan jumpa kami Dibata dan tempuh beres kurang sedikit juga Dibata pun kita. Bujur. Erceda ate kerina. Kami Iya, benar, kamu anak guru tradisional Malaysia. Wah, kau. Kau. Nah, jadi kami kerina anak guru terus pada Oh, oke. Anak beru kami, anak beru menteri kami, enggo kam erbelas. Nderbih kam ku Transora, ku Tarigan. Impal kami nderbih Tarigan, nderbih Tarigan. Maka aku sekali nari kempundu, kurangndu, permenndu. Man bandu kam keluarga, tetap sementara kam tiga lebih, sementara kam tiga nari. Bara guna ayah-ayah. Ya, man daranda kam, man daranda. Ya, cakap-cakap anak beru kami. Enda bodong kam, kam anak beru. Maka bakap duki, terus kendul nih. Jadi, bodong kami anak beru, maka pantang gereja, beratur kendul nih. Ya, dage man banta kerina, runggun GBKP Persada, dari teguhta mari ras jenda kita kerina cinder. Ya, mari, man kita kerina runggun GBKP Persada. Kena ya. Si Katolik ras Islam lain. Kalau begini. Mamre, Moria, Permata, saya kerina mari. Enda GBKP sama Katolik. Aku lah Islam, dia malah. Ya, man kerina. Alam runggun Persada, mari. Kemarin kita kerina. Ya, ya, man banta kerina. Asa bacina, asa bacina. Pendeta, tarik aja. Ya. perpulungen PKDAT, perpulungen si kami Tuhan. Bujur man Tuhan, kesempatan berkata, bas wari si kerina, keluarga, dia, lepas mata bunga. Kami bas Babar Rukun GBKP Kurun Sada, PDAT, Ija, pas terlebih kepada Bapak Tika, Ruben, Tuhan. Enda kita kurang. Tuhan, kami dia, maka ukurta, bagi dan calalo. Untuk bagi Tuhan, maka kita pernah membantah. Buka perken Tuhan kuasa membantu, kuasa kekuatan, kami sebagai lembaga, maka ngarap kami, kam turang kami lebih bagi kepada kami, di Karas Kepan, untuk kami turang, kepada kami, Tiga. Kan pun Bapak sudah pergi, bukan hanya secara fisik dia dekat sama kita. Ya. Tapi secara hati, secara rohani, masih tetap bersama kita. Mantan mereka tiga, Evan, sabarkan mereka kami. Amin dia Bapak karena naik rumah. Kami kurang tengah, bapandu, mamandu, pikirandu, terberkat dengan bandu. Maka kesempatan enda ngarap kami. Kai si ibereken Tuhan man bandu kuasa kekuatan kami kuasa sengalaken sebagai rupana. Bage ka Tuhan, pas beri, pas beri, kubereken kuasa man bandu, kuasa kekuatan, enda kurang megegeh kam, kerina perpulungen keluarga, megegeh kam. Apa yang sudah direncanakan Bapak, kata-kata nasihat Bapak selama ini, tinggal semoga rasa sikap Indonesia, langsung surat-surat Bapak dulu, mereka ini tinggal bagi Evan. Evan ya, kam kan kuat tanggal Februari tanggal 14. Jalan pagi kami dari mata. Terima kasih kepada kami. Banyak teman-teman, ya. Banyak teman-teman di sini yang siap menolong kamu. Bagi usaha cakap kami nari, Undang P3, kami bersama ini aktif dalam penguatan, meskipun dalam pelayanan anakku. Ya, saudara tidak dapat tanggung di rumah. Tetap kamu semangat. Terlebih man kam sekali nari turang kami, Tika. Bagi enam turang. Polos Rokanta, Tangkasken sabar kam, tetap kita pemulas man Tuhan. Seperti Tuhan sumberna, maka man bana kita ernalem, man bana kita ngedok gagah, tetap kam sehat menjadi. Bage name kami bas runggun nari, tapi ila tambahan man kam sekarang. Ya, jadi runggun enggo dung, maka man kam runggun perpulungen Barus Jahe nari, mari kam ku jenda kam, erbelas kam. Barus Jahe. Waktu ras kesempatan bere kami man bandu. Jadi, sekali nari persingeti kami, dung kali kita man makana kebaktian. Man kita perpulungen kebaca kundur. Mundur. Man bandu kam perpulungen Barus Jahe, ada. Kamu ngatur bicara, bagi kamu belas. Singket turun kami bagi berita, sebab kami karena ada beda sakit. Jadi, kita pas WA group. Jadi, tiga-tiga kami kembali pada tenda. Kami mewakili si kami tadi tenda, sabar kami, kasih wena, tetap kami penugas Dibata, gereja aku pagi di kami, adi karena acara di bas dahin anak Dibata Barus Jahe nari, iarapken kami tetap kam reh. Maka, apai ka pagi si deher arenda, arih, maka ula ka pagi kerna lanai adi enda rumah, maka kam lanai ka reh, em arapen kami. Ikateren kami enda, begaji kami ngerana. Aku pe labo bilang, kami anak muda Barus Jahe, mewakili, ikut kecada ate i bas kelawesen bebere enda, ingan saudara-saudara. Kami mengatakan bahwa keluarga besar Tarigan mergana harus tabah menghadapi sebagai rupana. Aku pe labo perlu bilang sebagai Doni ruat sekam dulu. Jadi, bujur kata kami man teman kami, kam Dolok Jahe, memberikan kata teguh kami. Jenda Tuhan si masih-masih kam kerina, sehat-sehat kam kerina. Idik si buah lada, beling pasu-pasuna. Bilang sidik ia kam ngerana, beling pasu-pasuna. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tetap di sekali nari. Ya, kamu antar-antar kamu putih. Beredaran, ya. Gundari uca lalu kita, Mak. Enggo, bersikap kerina, Mak. Oh. Oh, jadi gundari pada repot teman, oke? Pendeta. Sentabi Pendeta Rawamangun, barang di Kuceda. Kangen kutekan pendeta. Sentabi Pendeta, izin dari kam, datang ke Cigreda. Oke. Ya, senina ras turang, teken-teken gedung di Nataranta, dan aku dengan kita berkat dari kubur, man kita, marilah kita toto. Bapa kami, Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus, isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Igejapken kami penemani ras keleng atendu seh bas paksa enda. Tetap ibereken Kam gegeh man kami, terlebih keluarga Tarigan mergana. I bas paksa enda ras keceda raduken ras perpulungen, raduken pe ras kerina sangkep geluh. Kam enggo mperlengkapi kami, ngajari kami, kerina pendahin acara enggo erdalan dalam mehuli. Dan ope denga kai itutusken kami cara kami man minem kami, Tuhan. Pasu-pasu kuahi Kam. Bereken Kam gegeh si mbaru man kami, gelah tetap lit keriahen bage pe kengasupen man kami, guna dalanken si ngena atendu kami. Tuhan, si ngelatih pe kerina pangan inem enda kami si mulih, pasu-pasu kegeluhenna. Terpuji Kam Tuhan, bas kerina cara kami, iserahken kami bas tangan perkuah atendu. Reh kami man bandu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Bujur. Ya, man kita kerina anak beru, banci silai kerina nakanta. Kalimbubu dulu ya, kalimbubu. Kalimbubu campur sih. Ya, kita lebih bang. Sini nah, ini buat kalimbubu kita sini. Sini. Tes, satu. Aku. Thank you. Ini adalah kesempatan hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Saatnya nanti tak berdaya lagi. Ini sudah jadi berkat. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini Ya, ma, gua kan tuh. Gua kan bilang, lama kali membuka pintu semua. Ini coba. Ya, kami gue. Oke. Ya, jadi man kam runggun gereja, serahken kami man bandu. Bujur. Bujur. Man bandu gereja. Ya, man banta kerina, kawan perpulungen, mari. Tengah kita kerina, baba kursi kita kerina. Cara bakti liturgi, perpulungen. Ya, jadi man kam pertua kami bapana, kam permisina. Ngomong man banta kerina si hadir, si ermotor, lit kunci motor bas meja, meja les. Adi lit bene kuncindu, legi ku les meja. Bujur. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari dage sibenaken acara liturgi kuburen. Alu radu ras kita lebe muji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 74, ayat 1 ras 3. Baik, bermusikta. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sabap perbahanen-perbahanenna ngarak-ngaraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate. Gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Jesus enggo mate, janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus, ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me: Kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun. Guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Mari ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, ciger wari enda Tuhan, tetap kami ngataken bujur i bas pengarak-ngarakNdu. Terkhusus i tengah-tengah kami erbahan kebaktin liturgi guna pengiburen kekelengen kami, orang tua kami, bulang kami, Bapa Tika Tarigan, si enggo leben ngadep ku adep-adepNdu. I bas kebaktin enda, Tuhan, idengkehken kami lebe kataNdu, si jadi gegeh man kami kerina, khususna keluarga si nitadingken bulang kekelengen kami enda. Segelahna arah kata Dibata enda megegeh, dingen lampas terapul erkiteken kuasa Tuhan. Ngerana dage Kam, Tuhan, pake serayanNdu alu mehuli, guna nehken kataNdu man kami kerina. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, Kata Dibata si sehken man banta i bas ciger wari enda, Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Iogeken kami man banta kerina. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu? Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu? Iakapndu si e la diate Dibatandu? La kin ietehndu? La kin pernah ibegindu maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap? Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah Ia latih tah kute. La ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberekenNa gegeh. ItambahiNa gegeh man kalak si ngelatu. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata, tetap ipelimbaruiNa gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Terjeng jenda ogenta Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, sering sekali muncul pertanyaan dalam hidup kita. Memasuki tahun 2021 ini, ada banyak pergumulan hidup yang kita rasakan, yang sering sekali menjadi pertanyaan. Kalau Evan kemarin bilang, "Masih 1000 pertanyaan lagi mau kutanya sama Bapak Pendeta." Ada banyak sekali pertanyaan. Engkai maka pandemi enda la dung-dung? Engkai maka corona e lalap? Engkai maka, engkai maka, engkai, engkai, engkai. Ada banyak sekali pertanyaan yang terkadang tidak terjawab. Pertanyaan itu juga muncul dalam kehidupan umat pilihan Tuhan, bangsa Israel. Ketika mereka dibuang ke Babel, sebagai bangsa pilihan Tuhan, mereka bertanya, "Tuhan, kenapa kami merasakan penderitaan ini?" Ya, Yerusalem hancur, mereka dibuang ke Babel. Identitas mereka, secara identitas mereka tidak punya lagi karena mereka sebagai orang-orang tua. Kuta kemulihanna sudah hancur porak-poranda, tidak ada lagi. Sering sekali kita berpikir, terlebih-lebih tepung paksa orang tua kekelengenta. Ketika bapak yang kita kasih pergi dalam waktu pada saat yang tidak pernah kita pikirkan. Ya, labo erkiteken sakit je lalap makurus, lah. Muncul banyak pertanyaan, kenapa Tuhan begitu cepat? Kenapa Tuhan? Evan selalu bertanya, aku mau mengapa? Bapak kenapa sudah pergi? Ya. Tuhan yang menjawabnya dalam waktu. Seperti pertanyaan bangsa Israel, "Engkai maka kami dibuang? Kenapa kami dibuang?" Sangat menyakitkan. Pasti ada juga keluarga mereka yang menjadi korban ketika Babel menyerang bangsa Israel. Kenapa duka cita begitu berat kami rasakan? Kenapa penderitaan? Senina ras turang i bas gelar Tuhan, 70 tahun mereka ada di pembuangan. Tapi apakah selama 70 tahun itu Tuhan meninggalkan mereka? Tidak. Lang, la pernah itadingken Dibata ia. Tuhan tidak pernah meninggalkan umat pilihannya. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Tetap kita disertai, tetap kita dikuatkan, tetap kita diteguhkan. Oleh karena apa? Iman kepada Tuhan. Kinitekenta man Dibata. Ya. Adi sioge ndai i bas Jesaya enda. Nina Jesaya man bangsa Israel, "Engkai maka kam jungut-jungut? Tempa la idah Tuhan kesusahenndu." Nah, ini mau menyampaikan bahwa Yesaya mengatakan bahwa Tuhan melihat kesusahan kita. Tuhan melihat penderitaan kita. Tuhan melihat duka cita kita. La kin idahndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e ia me kap Dibata si rasa. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Kai si ikataken Nabi Jesaya man banta? Man kalak si latih iberekenna gegeh, Tuhan memberikan apa? Tuhan memberikan kekuatan. Sanggup menjalani. Bagaimana bisa menjalaninya dengan baik? Kehidupan kita terus berjalan. Giring kami, kita, Evan ras keluarga. Kehidupan kita ke depan terus berjalan. Saya berpikir sangat luar biasa bagaimana Tuhan sebenarnya menghendaki supaya Biring, Tika, dan Evan, meskipun duka cita dirasakan, tetap melayani Tuhan, supaya jangan terus meratapi tanpa pengharapan. 2 minggu ke depan, minggu kedua kita mau ngawanken gereja. Hal itu mau menyatakan kepada kita, Evan, Biring, dan Tika, mari datang kepada Tuhan. Rehlah ku gereja. Tika juga berkata, "Aku siap mengajar sekolah minggu." Ini luar biasa itu. Hal itu tidak mengatakan apa. Jangan berlama-lama, jangan berlarut-larut hanya meratap saja, tetapi mari datang layanilah Tuhan. Di situlah kekuatanmu. Kemarin Evan menunjukkan, Pendeta, lihat ini, pekan penatalayanan 1 minggu ini, kami bersama-sama dengan Bapak ini fotonya. Terus pusuhku, Tuhan, bulang kami enda enggo mereken sada pengajaren si mehuli. Kuga setia ersembah man Tuhan. Ya, di akhir hidupnya dia memberikan pengajaran yang sangat luar biasa. Bersama keluarga duduk bersama beribadah, amin pe kita secara virtual. Luar biasa lah, memang saja, kau kena saja ya. Aku lah bahwa sebenarnya itu adalah pengajaran-pengajaran, pesan-pesan yang disampaikan supaya tetap bersama-sama bersekutu memuji Tuhan. Bagi kai si kataken Jesaya ndai, kalak si ernalem kempak Dibata, ipelimbaruina gegehna. Ya. Desken rajawali kaban, lalap ia reh ganjangna. Burung rajawali tidak lari dari angin yang harus dia hadapi ketika dia terbang, tapi menghadapinya dengan baik. Ya, artinya apa? Ketika dukacita kita hadapi, kita memang harus hadapi bersama dengan siapa? Pertolongan Tuhan. Ernalem kempak Dibata, ipelimbaruina gegehna. Ya. Kiam ia, tapi layang labo, erdalan ia, tapi la akapna latih erkiteken kai? Gegeh Tuhan. Karena apa? Karena kuasa dari Tuhan. E maka senina ras turang bas gelar Tuhan. Keluarga besar Tarigan mergana. Bage pe kita kerina sangkep nggeluh perpulungen ni Tuhan. Enda cidahken man banta. Segelah ketika menjalani hidup kita setiap hari, mari tetap ernalem man Tuhan. Waktu Tuhan kita tidak tahu kapan itu. Je nina Dibata, je. Maka harus bersikap-sikap kata wari paksa. Memang dukacita sangat mendalam. Tapi anak-anak Tuhan tidak akan dibiarkannya sendirian menghadapinya. Anak-anak Tuhan tetap Tuhan kuatkan, Tuhan hiburkan. Ya, tetap semangat melayani Tuhan. Biring kekelengen kami enda luar biasa. Kami 3 tahun, 4 tahun enda jenda. Luar biasa kelidah kami pelayanan si lakoken biring kami, biring kita. Ya, la erlatih-latih, pedahinya lampas pagi-pagi, mulih berngi, ya. Pe sempat ka PJJ, Moria, si sakit piring, aku sakit. Ya, dia aku kap, enggo biring enda dokter, bage kira-kira. Tengah berngi pe, lo aku mbiar neleponisa. Bage maksud kami pelayananna. Itu menjadi kekuatan. Ya. Jadi pergegeh. Dan jangan mundur dari semangat pelayanan itu. Tetaplah setia melayani Tuhan. Tuhan pasti kuatkan, teguhkan, dan hiburkan. Seperti yang dikatakan firman Tuhan, Tuhan memberikan kekuatan bagi orang yang dalam kelemahan. Seperti burung rajawali yang diberikan kekuatan dalam menghadapi badai. Tetapi ia tetap bisa terbang tinggi oleh karena apa? Kuasa Tuhan yang bekerja. Maka man bandu keluarga, iring kami, kami Evan Tarigan, Evan, pejuang. Evan artinya pejuang, balik apa gelarna ras anak kami sintua. Tengah persiapkan gelar anak kami sintua, merenda gelar kai lah si cocok, Evan. Mantap udah, pejuang. Pejuang. Harus semangat. Ya, harus semangat. Harus semangat. Berikan kekuatan. Ini pejuang kan nggak ada yang pejuang, ah, nggak berani, ah, takut, ah, nggak ada. Tapi pejuang itu berani menghadapi tantangan. Paham? Dia tidak takut menghadapi musuh. Demikian juga Evan. Kami percaya. Evan kuat, Evan tangguh, dagingndu pe tegap. Beda gitu. Ya, apa yang Bapak pesankan untuk sekolahmu, persiapkan, tangguh. Ya, harus kuat teguh. Ya, bage pe adi kami kita semangat menyelesaikan studinya. Tuhan tidak pernah membiarkan kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan keluarga-keluarga yang percaya kepada-Nya. Amin gia bapakta lanai i rumah, tapi Dibata si jadi bapa i tengah jabu, Dibata ya. Ya, kalau Tuhan beserta kita di tengah keluarga. Jangan takut. Ya. Dalani kerina alu mehuli. Dibata si ncukupi kerina keperlun i bas jabu. Dibata ngelengkapisa, Dibata ngaturkensa alu mehuli. E maka tetaplah pindo gegeh man bana. Tentu iberekenna man bana. Kerina. Mari. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami. Tek kami maka Kam kap Dibata si perkeleng, si mereken gegeh man kami i bas ngalaken kecedan ate kami. Kata Dibata si sehken man kami ningetken kami gelah tetap setia ernalem man Tuhan, supaya kami tidak undur dari iman percaya kami kepada Tuhan ketika dukacita kami hadapi. Tetapi dukacita yang kami hadapi membuat kami semakin kuat dan teguh beriman percaya kepada Tuhan. Sehingga kami tidak goyah, Tuhan. Kami tetap dapat berjalan maju dengan baik oleh karena kuasa Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih, Tuhan, atas firman-Mu pada siang hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Amin. Mari genduari seh kita ku bas ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idon si nguda-nguda nari, si so peliaran, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, erkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Nari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tenari sada gereja si badia, persadanen kalak si badia, ngalemi dosa, kinitekena kula, kegeluhen si rasa. Amin. Mari genduari sidengkehken persembahen ende-enden pujin i bas kekelengen kami Moria, alu judul lagu Enggo Seh Peraten Dibata. Man bandu kam kerina kekelengen kami Moria, ibereken kami kesempatan. Kita kerina Moria se-GBKP, cinder kita kerina. Masing-masing. Bujur i bas ende-enden pujin si enggo isehken i bas Moria nari. Genduari sidengkehken sada persembahan puji-pujian dengan judul lagu Semua Baik, man bandu pemusik banci kari iringindu. Siendeken kekelengenta Tika Beru Tarigan, kita maka Dibata si pegegehi, seh maka ngasup ngejapken bahwa semua baik di dalam Tuhan. Rencana indah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik. Apa yang Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Dari semula Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah yang Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik. Apa yang Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Semua baik. Semua baik. Semua baik. Apa yang Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Selamat jalan, Bapakku. Terpuji Tuhan, dari nyanyian pujian, kami percaya itu lahir dari iman kepada Tuhan, sanggup melihat bahwa semua baik dalam kehidupan di tengah duka cita yang dirasakan. Oleh karena itu, tetap kita mendoakan keluarga tetap kuat, teguh di dalam Tuhan. Keluarga sudah menyanyikan semua baik di dalam Tuhan. Saya percaya bahwa kita semua sudah tulus ikhlas berserah kepada Tuhan. Ya, sudah merelakan Bapak yang kita kasihi kembali kepada Tuhan. Janah genduari, senina ras turang i bas gelar Tuhan, seh me paksana isehken bunga ku peti, Kenca kari, setelah nanti bunga dimasukkan ke dalam peti sambil kita bernyanyi lagu pujian, peti akan langsung ditutup dan kita nanti akan berangkat ke Padurenan. Jadi, mari saat ini menguatkan hati, meneguhkan hati, mengikhlaskan kepada Tuhan sambil memberikan bunga kepada Bapak yang kita kasihi yang sudah kembali kepada Tuhan. Mari bersama-sama kita bernyanyi dari pujian, "Hidup Ini Adalah Kesempatan". Kita bernyanyi dulu. Waktu bernyanyi, silakan bunga yang sudah dipersiapkan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Pegantian kita, siapa yang kita nanamken bunga, si enggo ipersiapken ndai, dipersilahkan kami. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, silakan bergantian ya, bergantian untuk menyampaikan bunga kita. Aku silakan bergantian. Siapa yang ikhlas baba sumanta dan utamaken ku bas peti? Silakan ya, bergantian kita ya. Mari, sidebanna. Sisahken bunganta. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-sia. Sudah. Untuk melayani Tuhan. Sia-siakan waktu yang Tuhan ini harus bagi Tuhan. Tunggu, Bang. Jaga rumah. Ya, jadi man kita si ikut kuburan, si ikuti ambulan. Si ikuti ambulan. Ya, buat abang supir kami, jangan terlalu cepat, Pak, ya. Pelan-pelan aja, Pak. Ini nggak bisa samping ya? Ini ya? Ini terbalik. Ini nggak usah di sendal kita juga, Bos. Kencengin aja, kencengin. Oh, iya, iya. Eh, handphone gua mana sih? Yola. Handphone kakak di Yola. Jadi PDI, Pak. Bisa kali gue nebeng. Siapa? Oh. Lari, kita lari ke sini apa ini, Bang? Lari, lari, Bang. Kici, kici. Udah, oke. Satu, satu, dua. Ya. Tunggu, tunggu dulu, tunggu dulu. Talinya nanti. Ah, oke. Ya. Angkat bambu. 13. Ulang. Bapak! Bapak! Tadi aja bermain. Ini apa lurusnya? Mana sih pendeta? Dari posisi apa? Dari posisi apa? Harus multi. Oh, ini orang tua. Tuhan, bas gelar Tuhan. Mari silanjutkan sebagai pakai. Iya. Puji Tuhan, i bas kitab Adventa nomor 28, bagi kebenaran Udah. Ernalemlah kam man Dibata, janah ernalem pe kam man Aku. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nyikapken ingan man bandu. Ula denga pagi Aku ngalo-ngalo kam gelah i ja Aku, i je kam. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta. Perban enggo idilo Dibata kegeluhenta si tergelar Sariawan Tarigan, e me kap Bapa Tika Tarigan. E maka ikuburken me ia i bas pengarapen kerna kiniteken ras kegeluhen si rasa lalap. Erkiteken Tuhan Yesus enggo nalihken kematen daging. I bas gelar I bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas kitab Adventa nomor 322. Tuhan Yesus. Genduari seh kita ku bas ngamburken tabur, pemena kari sukut, bage pe si peduaken kalimbubu, si peteluken rukun gereja, terakhir kari anak beru. Ya, baca sukut kita. Dari kalimbubu kami. Dari puang kami, Kak. Kalimbubu. Tarigan. Tepung. Puang kami. Lawi, Barus, Eku runggun gereja gundari kita. Ya. Runggun gereja. Persediakan dina kita. Permata juga, permata. Permata. E maka anak beru, tarik-tarik. Terus ku anak menteri. Ya. Ya, apa yang narik kita? Anak beru. Ya. Anak beru menteri kerina. Ko. Ko, ko dung. Tunggu, tunggu. Coba tamburi. Bapak. Mantap. Lihat dulu, kita kelihatan. Mana aja bilang Bapak betul. Iya. Iya, Pak. Bapak. Berapa lama? 3 tahun. 3 tahun udah pulang. Bareng-bareng. Kurang i bas gelar Tuhan, ope kita ngamburken bunga. Mari sipuji lebe Tuhan, Kitab Ende-endenta 202 ayat si pemena, ernalem gelah man Yesus. Tempat lulat. Ernalem gelah man Yesus, ula ukur. Genduari seh paksana kita ngamburken bunga, pemena kari sukut, keduaken kalimbubu, keteluken runggun gereja ras terakhir anak beru. Mari ngamburken bunga, kita ngamburken bunga. Ya, mari. Siap-siap kalimbubu. Siap kalimbubu. Kalimbubu, sikap kita tunggu gereja. Bunganya itu. Bang, kan taruh situ harusnya. Beli baru. Jahat banget, terus aku hujan. Kak, hujanan nggak? Mari rende kita puji Tuhan i bas Kitab Ende-Endenta nomor 80, Yesus nggeluh ngiket ningku, endeken ras-ras. Yesus nggeluh ngiket ningku. Mari kita buka ukurta ras kita ertoto, mari ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si i Surga, si tandai kami i bas gelar Tuhan Jesus. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas pertua ateNdu si gejapken kami. Ipegegehi Tuhan kami, iapuli Tuhan kami. I ja Bapa kekelengen kami, Tarigan mergana, Bapa kami, Bapa Cika Tarigan, si enggo leben ngadep ku adep-adepenNdu, Tuhan. I je ku erpengendes kami man Tuhan. Segelahna alu bage, Tuhan, Kesah Si Badia pe maler ruas geluh kami, mpegegehi dingen jadi pengapul si tuhu-tuhu man kami. Ngataken bujur pe kami man baNdu, Tuhan, i bas kerina rangkaian acara, seh paksa genduari enda banci erdalan alu mehuli. Enda kerina bekas pengaturken Tuhan. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Dage, o Bapa kami si i Surga, Tuhan, Kam tetap si ngkawali keluarga si nitadingken Bapa kekelengen kami enda, Bapa. E maka biring kami, biring Cika, agi kami Cika ras Evan pe, sehat-sehat ia kerina mejuah-juah i teruh pertua ate Tuhan. Kerna i bas pertua ateNdu pe, Tuhan, masa depanna pe tetap tek kami, Tuhan, si ngaturkenca masa depan si mehuli i bas kuasa Tuhan Jesus Kristus. Bage pe kerina sangkep nggeluh keluarga, ngawan ni perpulungen, si enggo banci ikut serta hadir, mulai kin i bas wari si nderbi seh paksa genduari, Kam tetap si ngkawali kami kerina, sehat mejuah-juah kami i bas pasu-pasu Tuhan. Dage, o Tuhan, idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari. Erpengendes tuhu-tuhu kami man baNdu. Bapa kami si i Surga, tek kami, Tuhan, Kam tetap masu-masu kami kerina, dingen kawali kami, mabai kami tetap erkiniteken man Tuhan saja. Bujur Bapa, enda me pertoton sembah kami, Tuhan, isehken kami man baNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kita kerina ertoto pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken, erlahi kinirajanNdu, seh ateNdu i bas doni enda ras i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kami. Ola min kami ibawa ku bas percobaan, tapi ola min kami. Sebab Kam kap si ngalemi kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekah. Amin. Tuhan, acara Dibata, kuburan orang tua perpulungenta enggo erdalan mehuli, terakhir sebagiken momo bas keluarga nari, bas Oke, jadi momo man banta, biar sekali bas ingan enda. Mulih kita jalan nari-nari, diri kita lebe. Jadi jam 7 kari, jumpa rumah sakit kita, jam 7 berngi. Jadi kari kita kira. 16 kami nari anak beru. Bujur. Bujur. Man banta kita kawan perpulungen kerna la mulih secara runggun, keluarga kita. Dan mau Tarik foto-foto, tarik. Udah kali ya? Udah kali ya? Mana sih, Bang? Udah, nggak usah, dong. Apa? Ya, mari.